Croeso i haglediad rhif 15. No, you wish. 115. Da ni wedi mynd nôl mewn amser. Reset. Da ni'n cychwyn yn nôl... Dwi mwy na hapus i wneud yr intro ma to. Na. Unwaith eto. Mae grandawyr arferol wedi ffigur allan bod fi'n gofyn i ail wneud yr intro. Ryfflu dwywaith bob episode. Mae'r boys fel, na, ti di commitio rwan. Da ni one take. One take wonders. Croeso i'r haglediad. Podlediad sort of am tech. Sydd wedi kind of troi fewn i podlediad sy'n sort of am popeth ac existential angst a ffilms gwael. Sioned sy'n fan hyn, a dwi gyda Bryn. Hello. Iestyn. Hang on, mae zip fi'r agor. Keep it classy San Diego. Da ni dechrau braf. Da ni yma, mae'n spooky season. Zip Iestyn yr agor, definitely spooky season. Da ni yma i ddod â holl newyddion tech, mis hydref i chi, just mewn amser i fod yn mis Tachwedd. But, you know, maddeuwch i ni, mae Bryn di bod yn yr Eidal eto. Gweler y penod diwetha am yr holl jokes Bryn yn yr Eidal. Dwi'n mynd i ail wneud nhw rwan. Da ni di bod yn checio allan newyddion tech i chi, rwan bod na... Wow, mae'r haglediad wedi mynd trwy 2 Prime Minister yn... hold on, sawl Prime Minister yn y 12 mlynedd diwetha? 3 Prime Minister. Yn y 12 mlynedd diwetha, mae Bryn yn mynd i wneud y maths rwan. Gordon Brown. Oh, yeah. Cameron. May, Johnson, Truss a Sunak, 6. Ar lettuce. Da ni dal yn cefnogi'r lettuce. Hwna oedd y pryd oedd ti'n gwybod bod hi'n fucked oedd neidi mynd yn hirach na'r lettuce ma. Dwi'n lyfio bod cyfraniad The Sport i diwylliant Prydain yn para. The Economist nid oedd y gynta a wedyn oedd y Sport oedd tan The Star. Gwestiwn da. The Daily Star oedd Daily Star oedd o a ddaren nhw roed o un o'r boobs publications nath nhw mynd efo'r syniad yna dweud neith i para'n hirach na'r lettuce ma y live webcam lettuce ma ac oedd o just fatha so hwnna di'r math o tech reporting chi'n mynd i gael ar y benod yma highest brow da ni yma i gadw cwmni chi am yr dwi wastad yn dweud 2-ish awr nesaf chi'n gwybod yma'n mynd i fod yn 3 awr gwerth eich pres gwerth eich pres Iestyn mae hwnna'n swnio fel segway ar ben. Yndan, da ni yma yn ddiolchgar ofnadwy. So, da ni wedi bod yn pedledu ers 12 mlynedd a da ni dal heb gallu cael advertisers. Funny that. Ond, mae gennym ni patrons arbennig sydd yn helpu ni allan bob mis gyda hosting ni. So, mis yma, mae Matt M, Matt Murdoch, obviously, lawyer arall ar gyfer. Na, Matt M a Jamie wedi bod yn cyfrannu yn cyfrannu'n fisol hefyd. Da ni mor ddiolchgar i chi. Checiwch allan y link yn yr episode description os da chi eisiau helpu ni allan. Ond, os da ni'n helpu chi allan? Di Matt M ddim yn poeni amdano fe ti hirdi'r haglediad. Mae Matt M yn cael gwerth i bres. He's the man without fear. A mae Jamie just fel, dwi'n iwsio hwn achos mae'n insomnia gennau. What am I supposed to do? Mae Matt M... Mae eisiau clywed chydig o Gymraeg yn Sbaen, mae o. Mae'n gryndo i'r haglediad tra mae'n mynd o gwmpas Porthmadog yn ymladd efo'r cryms i gyd. Yn y Porthmadog Meatpacking District. Ie. Sgrim syniad lle mae Matt ond mae'r ffaith bod yna daredevil y syniad bod yna daredevil yn mynd o gwmpas Porthmadog gwrando ar haglediad yn ei iPods bach diolch o galon diolch i pob un yn chi sydd wedi cyfrannu o blaen a unrhyw un sydd eisiau cario mlaen i wneud checkwch allan y links a'r ffaith bod yna bobl di bod yn gryndo i ni ers 12 blynedd bellach so da ni'n recordio hwn ar noson 15. O, mae'n mynd allan. Mae'r noson calon gael. Da ni wedi derbyn y cacan yn y post eto, Bryn. Ddoi oedd 15, oedd ni'n recordio yn y 16. Yes. So ddoi oedd penblwydd ni, oedd 12 blynedd ers i'r rhifin gyntaf. It's Haglediad Day. What day is this, young man? Well, Mr. Scrooge, it's Haglediad Day, isn't it? Go get me 3 bottles of wine and some gin. Start. Go to Pontadelli straight away. Do you know the Pontadelli open on the next street? The one with a turkey in the window.
The wheel of cheese that's as big as me. That's a very smart boy. Off you go. Bryn. Dwi'n lyfio, mae hen skits bit of a fyrio Bryn just yn fel popio fully formed yn ôl fewn y Bryn am hwnna'n so watchwch allan am y Christmas party. Diolch i chi. So, da ni just yn deud, combined, da ni'n siŵr faint o oriau o'r nicely described shite yma, da chi di bod yn gwrando arno ers 12 mlynedd, ond mae o werth i rywun. Dim just Matt dim just Jamie. Mae yna rwy'n lyflu ar enw Sian yn uned technolegau iaith Bangor wedi gyrru e-bost i ni'n gofyn ys gallen nhw ddefnyddio'r haclediad mwyn hyfforddi Siri Cymraeg. Sorry, dim Siri Cymraeg. Dyna'r freuddwyd wrth gwrs. Ond Maxen, ein hanwyl voice control AI Cymraeg ni. Mae angen bach o marfer ar iaith lafar. Ond yr un... Mae o fwy tuag at y transcriptio, dydy. Dwi'n gwybod os na rhan un, eich na rhan un algorithm i computer i stwff sy'n rhedeg yn y cefndir, ond nath nhw deud ar gyfer transcribio. Dwi'n weld, dyle fi actually darllen yr e-bost cyn mynd, ia ffain, diw, pam lai. So beth siarad sôn o di'r ffaith bod maen nhw'n neud rhaid da efo stwff disgriptio ac yn glir. So be maen nhw angen wan ydy... A be maen nhw angen wan ydy just absolute shambles o stwff efo ddim strwythyr. A bobl yn siarad dros i gilydd. Pawb siarad dros i gilydd ac yn sgrechiar yn chwerthin ac yn gweiddi a dyn jokes hollol anweddus ac amhriodol trwy'r amser. A pobl sy'n defnyddio geiriau bach. Fatha sy'n just bratiaeth. Podlediad jyst yn memes Saesneg, dwi'n mor sori. Pwy bynnag sy'n goffod trawsgrifio hwn, dwi'n really sorry. Dwi'n teimlo mwyaf drist dros y pobl sy'n actually mynd i gorfod mynd trwy hwn i gyd a cywiro ac gwella. So bob lwc. Ond beth dwi'n teimlo di, os fedrith yr algorithm yn ei sens o y roach yma, then bydd o'n fucking bulletproof. Na, fydd o di basically creu Skynet, cos fydd yr algorithm di mynd, ydy'r humans ma'n werth i cadw'n fyw? Cos dyma di fel y stwff maen nhw'n pumpio allan. A obviously, fydd Maxen neu pwy byns self-aware yn mynd, bydde fel HAL 9000 Dwi wedi cael digon 100%. So, dwi'n di actually sôn... Allai gryda 2 awr arall. Just nuke humanity. Agor y botel gwyn coch, HAL. I don't think you want to do that, Iestyn. Dwi ond yn yfad cwrw, Iestyn. Come on, pwy sgan y llais HAL gor? Bender. Dyn ni heb sôn amdan ein ffilm di ddim. Os rhaid i ni. Wel, da chi'n sylwi, dwi ddim di sôn amdano, gan aml dwi fel, ffilm yn mynd yn awful. So, dwi ddim actually di sôn amdano fo rwan, achos mae'r ffilm yma wedi hitio yr unfortunate buttercream zone rhwng ffilm gwael, ond, funny, neu ffilm gwael, ond, mae'n really dda, nes i really enjoy hwnna. Mae'r buttercream zone wedi, mae'n cysau hwn, mae hwn ridiculous, mae hwn awful. Dyn ni'n neud John Carter. That's right, pawb. John Carter, y ffilm lle nathon nhw wneud yn siŵr bod nhw wedi cael y rights i'r 3 cynta just i wneud yn siŵr, cos pan mae'r inevitable trilogy na'n dod, bysyn nhw'n gallu rhoi o'i gyd allan. A gyd just i dweud hefyd, so gafodd hwn i wneud yn 2012, a mi oedd na ffilm arall gafodd i wneud di selio ar yr un peth oedd gen i 2009, dwi'n meddwl, o'r enw Princess of Mars. O'n i ddim yn gwybod bod hwnna di dod allan? Nes i ffidio hwnna yn... Oedd o hwn fatha rhyw... Ti'n neud ymchwil? Na, dwi'n fan mawr o'r gyfres. Mae gennau'r 35mm print. Dwi'n mynd i poeri drink dros y screen i gyd. So, oedd yn fatha schlocky, low budget B-movie. Cos mae'n y gyd allan o copyright. Ydy, So, gen ni whole awr arall i fynd fewn i John Carter. Mae o'n seicolegol. Mae gen i teimlada. Oes, o ffilm i wneud, cos hybris, anhygoel,
failing upwards dynion gwyn yn Hollywood. All in ar hwn, boys. All in ar hwn. Ond, mae'r boys ma, a fi, da ni yma i siarad am tech ostensibly, right? Dyna be mae Matt Murdoch, sorry, just Matt M, dim superhero, ond wink wink, I bet ti yn Matt M, I bet ti yn. Sioned, fel superhero i fi. Och, diolch. Matt a Jamie wedi rhoi di cash a lot o bobl eraill dros y blynyddoedd. Da chi eisiau ni, mynd â chi trwy y byd cyffroes yma sydd hefo crypto bro fel prif weinidog ni. That's right, guys. Just un o stories cynta ni ydi, oh great, Britain's new Prime Minister is a crypto bro. Sydd yn deud mawr, ond da ni'n gwybod taw Rishi Sunak yw'r prif weinidog. Sioned. Sorry. At time of recording. Ti'n meddwl bod nhw'n rhoi cabbage rwan a deud, right? Da ni jyst mynd i gael y cabbage ma. Na, ni'n fwy o ffydd yn y bo, mae'na cabbage yna. Be ni licio oedd oedd sôn ar How I Got News For You, oedd nhw'n dweud bod yr amser rhwng Prime Ministers yn mynd yn fyrrach ac yn fyrrach a'r expectation oedd fos erin nesa dod i fewn yn dweud I'm very grateful to the members for electing me to be the Prime Minister and that's why I must resign. Oedd parallain a diwrnod. Dwi ddim yn cofio pa ffilm oedd o, ond ti'n gwybod yr un hefo dim fel un o'r dim un o fel y Pacific Rims neu rhywbeth ydi o, lle mae gen ti fel a comedian boi clustio mawr na, dwi'n cofio pwydio, a mae just yn mynd like, the attacks have been coming every at this rate they'll be coming like, we'll be facing like one a week and then one every half an hour and then one every 6 minutes a fi ddim yn cofio hwnna, oedd hwnna just Specific Rim oedd hwnna. Specific Rim oedd o. Nathon ni ddim neud Specific Rim fel un ffilm di ddim cynta ni. Specific Rim 2. Nothing specific ring. Rimming up? Yeah, the rim of fire. Uprimming. Yeah. Hwna the porn version. Hwna haglediad After Dark. Oni diw pob haglediad yn haglediad After Dark ar hyn o bryd. I mean... Too fucking right. Well, okay. Drwchwch, dwi'n gwybod oedd penod diwetha neitha fel... Sioned yn credu bod popeth yn ofnadwy, oh god, be di pwynt. Mae hwn yn mynd i fod yn fel... Hang on, Sioned, ti'n methu, ti'n sgeitio drost yr pen mae pawb yn tiwnio mewn ar gyfer. Oh my god, dwi di completely avoidio'r agenda. Mae'n un o'r rheina, boys. Mae'n un o'r rheina. Ti'n gwybod pam? Na i just newid y timecode wan, 11 minutes mwydro. Mor sori cynhyrchyd Iest. Guys, achos o'n i wedi agor drink fi cyn y show. Dyna'r broblem, wedi agor drink fi cyn y show. Sioned. Achos gan amla mae'n cracker open. Achos o'n i just fel, na, ti'n mo be, mae'r episod yma, dwi angen, chill o mas, rhoi fel bach o fel YouTube video sydd hefo chill pumpkin vibes, lo-fi arno, kind of vibe yr sioe, a di completely avoidio'r agenda. Gwan te, Bryn, beth sydd ar yr agenda yn Llundan? So dwi'n fatha very basic heddiw, dwi'n fatha basic bitch kind of situation. Basic Bryn, love it. Basic Bryn. So mae gen i M&S gin and tonic mewn tin. Classy mofo. Classy mofo. A wedyn, ar ôl hynna, byddai symud ymlaen i'r Beavertown Neck Oil Session IPA. Yes, allai rhoi 100% bawd fyny hwnna. Strong recommend hwnna. Strong being y gair. 3.2%, ti'n bod yn drwg? Hwna fo. 4.3%. Dangos bod fi methu delio efo stuff lot. Lovely. Sut mae'r classy G&T yn hangover o fel, ti'n cario fo'n dy fag round just for daytime drinking? Daytime drinking, of a weekend. Oedd i bod yn fatha just gwynebu'r tiwb, stopio'r M&S, pigo fyny hein, a just fod fatha tramp. A ti'n gwybod bod ni'n recordio hynna? A just fatha mewn bag brown, just yn gweiddi... Dwi'n meddwl dyna beth mae pawb sy'n trio croesi bont borth yn neud erbyn hyn, neu croesi bont Britannia, bont borth di cau, a mae pawb trio croesi bont Britannia, erbyn nhw gyrraedd ochr all, mae'n ffoct. Just i agor
cania a just... Bryn, wyt ti'n gwybod am News Cymru? Ti'n gwybod am y news ma? Yes, oedd hwnna'n blindar gyda chdi setio fyny fatha troli just yn mynd ar hyd y bont tinni sy'n bobl fatha hwnna di'r revenue stream y podlediad hot dog stand a bob dim yna mae o'n fucking genius man ti'n pigo fyny'r sausages o geirwen a wedyn ti'n fel be sydd yn ffres o Bontadeli yn yr agenda yn gynnar? Wel, digwydd bod ges i'n amser i fynd i'r deli heddi. Deli heddi. A nhw'n fan sponsor. Ie, o'n i wedi planio neud o, ond nath amser rhedeg allan oherwydd o'n i'n gorfod... Ni'n meddwl bod gen ti'n cheesy snacks chwaith? Bydd profits nhw lawr mis yma. Bydd profits nhw lawr. Heddiw, nes i fynd am y label tro ma yn... Waw. Gadewch chi ni beintio darlun geiriol. Mae o'n really cael geia. So mae o'n etched air. So botel win, etched air. Be sa ti'n deud, Bryn? Diodas muertos. Ie. Fatha... Penglog. Penglog, ie. A mae gen ti fatha bloda di beintio na fo. The Wanderer Malbec. Bold red wine. Wine of Argentina. Mae o'n gorgeous. So mae gen ti styling Mexican efo gwyn o Argentina. Falle bod o'n thing de America bod ni ddim bod ni wedi cael yn culturally brainwasho bod o ddim ond yn dod o Mexico. Please, grandawyr yn y wladfa. Fi'n siŵr bod chi'n... O'n i'n siŵr holl internet am fel y mis yn downloadio'r ridiculous amount o sign yma. Please gadwch chi ni wybod ydy Diodas Muertos yn rhywbeth yr ariannu'n hefyd. Os ydych chi yn y ladfa, just genuinely just pingiwch e-bost i ni, chys... Mae'n hanas fy mas sy'n really anodd darllen yn yr gola yma. Ie, allai ddeud... Traversing mountains, crossing plains, hiking forests and navigating waters, the warrior hunts for those rare grapes, suspended on those forgotten vines, left idle longer than most would dare. Bach yn wanky fan o'n dweud. Dwi'n meddwl os ych chi'n mynd yna na fel a mai, fod gen ti rhyw foi llwch dros dy fo i gyd bod yn chwilio. Gen nhw'n deimlad bod gen nhw'n lot o weithwyr sydd ddim yn cael pris tal teg yna. Mae Indiana Jones fatha disgyn mewn i'r temple, a mae fatha efo'r bag, a mae fatha the legendary grapes, a mae'n swopio nhw allan. A mae llwyth o blant yna'n gweithio yn casglu'r grawnwyn, a maen nhw gyd yn gathro rownd o'n trio cael o'i helpu nhw ddenig. No time for love, Dr Jones. Ymlaen â ni. Ydy o'n wyn neis ydy'r cwestiwn da? So dwi di... Ti di googlo working practices in Argentinian wineries, do? Do, na do. Unionisation mewn Argentinian wineries? For 99% of people, it is not celebrated the Day of the Dead in Argentina, so mae'n rhywfaint o bobl, ond ie, mae o'n... So ie, so mae'n ddiddorol. Sorry, dwi'n bita Portuguese almond tart ar hyn o bryd. Bear with. Alright. Na, ond eto mae'n edrych yn cool. Mae'r styling really cool. Obviously, fydd Iestyn yn rhoi llun o hwnna fel chapter marker ar gyfer yr agenda, which nes i yn bwysig iawn anghofio. So, obviously, rhaid ni roi pres nôl i Jamie Matem. Anfaddeol. Guys. Wel, yn ti ni... Wel, da chi'n lwcus iawn bod fi ddim yn yfed Camaro, cheap knock-off Corona o Lidl, cos dyna di'r cwrws yn y fridge. Na, da di ni bod yn very... bron o bod yn basic bitchin, ond be da ni'n gael o'n brecon bitchin. Da ni'n ôl ar EOD. Yes. Sy'n byd ar ong o hwnna. Brycheiniog. Sy'n byd ar ong o hwnna. Great stuff. Dwi'n gwybod chi'n gallu clywed o'n llais i, ond dwi wedi clecio un yn barod. It's great. Hefyd... Mae Tadci wedi dod nôl o Portugal. So mae Tadci wedi dod â almond tarts a port. So it could be, gallai fod yn episode eitha bler, to be fair, erbyn y diwedd. Falle bydd y mwy ffynnu, falle bydd y mwy tragic. Dwi'n i weld. Efo'r ffilms gyda ni i siarad amdan, bydd o'n fler. God, paid. Na, ni'n mynd i fod yn good positive. Mae'r sioe yma, i gadw cwmni bobl yn eich clustia chi, na i trio pidio bit o gormod almond tart ac ond bod gennych chi misophonia. Na, neb eisiau hwnna. Please stop it. So, newyddion. Mae gennym ni newyddion tech. Mi nas i sôn ynghynt am
Rishi Sunak, crypto bro, a bod hwnna, os ydy'r economi Prydeinig yn pifotio tuag at Bitcoin, fydd hwnna'n gyffroes iawn. Ond, dim mwy o ffracio. I mean. O ie, dwi wedi cyhoeddi shit fel ydo. Do, mae di dweud, da ni di banio fo eto wan. So oedd wedi mynd o cael bod ni di banio fo i... ni'n mynd i ddim banio fo. Ond fydd pobl lleol gwrthwynebu, brackets, modd o gwrthwynebu TBC. Ond fydd y blockchain helpu y ffracio. Fedrith. I mean. Oeddi ddim ffracio trwy'r blockchain. Wel, dwi'n siŵr bod yna rhywun yn trio gweithio allan sut i wneud. Dwi'n genuinely yn teimlo. O'n i'n hanner disgwyl i un yn nhw ddeud hynna, fatha fod nhw'n deud efo, with the Northern Ireland issue, the blockchain will sort of... Yes, we can put your life history on the blockchain I checio os wyt ti'n, pa ochr o'r stryd o ti'n byw. Be dwi'n dalt hefyd ydy'r prif weinidog nesa Brydain fydd the blockchain. So, 100%. A di fydd yr... Fydden nhw'n mintio NFTs. NFT fydd... Dyna sy'n mynd i ddigwydd nesaf, de. Mae Rishi Sunak yn fod dyna oedd ni siarad amdano fod weitha, oedd fod o'n mynd i mintio yr NFT gynta, neu'r ceiniog gynta yn Nghymru trwy Royal Mint. A dwi'n mynd gwybod os oedd nhw'n cweith yn dach na it's a computer thing, a ti'n mynd gorfod mynd i computer yn Gymru i wneud o. Wel, be oedd ti di sôn trwy dweitha, oedd fatha creu fatha rhyw government Britcoin, Dwi'n mynd gwybod, dyw'r gwrandawyr ddim yn gallu gweld y live feed, ond just fi'n dal bus canol fyny i'r camera ydy, rhan fwy o hwn. Just in a tone of voice. No, just in a tone of voice. Yn sôn am llosgi, Damien Hirst, wrth gwrs. Bryn, di fod yn darllen y notes. Da iawn, Bryn. Ti'n cyfrannu'r notes, ddo? Ti'n textio stuff i ni, o ti just ddim yn rhoi nhw'n y notes? Chdi nath be, Bryn? Fi roth yr fucking Damien Hirst yn y notes. Bryn? Wel, I'm o. Nath o textio ni, yes, mae'n y text. Ie, mae'n cyfri fe. Nes i, so, Damien Hirst... You just roast your Bryn, sorry, Bryn. Fucking hell. Fucking hell, man. Na. Dwi'n dod i fama i cael yn abusio, actually, mi ydw i, ond, oce. Ti actually licio fo rili dweud. Be dwi'n actually cofio ydy Marx Brothers, ar unig dau joke dwi'n cofio. Ei, ti'n meddwl hwnna'n reference really dda ar gyfer y ffilms gyda ni, cos dyna di pretty much like y vibe o ffilm ni. So dau joke dwi'n cofio gyda Marx Brothers ydy... Fydd o'n mynd oedd I didn't come here to be insulted. A fydd o'n why? Where do you usually go? A dyn, yr un arall ydy how dare you fart before my wife? Oh, I'm sorry, I didn't realise it was her turn. Yes. I love it. Okay, Bryn. Anyway, ma fe ti rwan. Okay, so Damien Hirst, chos mi o'n un anhygol am bod yn self-publicising ac yn the bad boy of Brit art a bullshit like it. Bod ar ei piclo a Prime Minister dwetha. Do, nath ar ei piclo buwch a siarc mewn formaldehyde. Love it. Nath ar ei diamond encrusted skull a bod math o beth odd fel la. So nath ar ei o greu gyfres o rhyw 1,000 o dot arts ma. So, canvas efo dots o wel lliwia. A pwy dwi'n dweud diolch yn high arts na di. Mae o'n fwy fatha mass-produced. Ia, so hyn ydy'r peth hefyd ydy. Mae pobl dweud fod ar ei wneud o na i griwodd ar ei wneud o i assistant. A fysa chdi'n gallu deud hynna a Mandy Warhol a shit fel hefyd. Oedd o'n factory doedd. Dyna pam oedd factory oedd enw. Na i hefyd ddod i ddeud, dwi'n big fan o'r hanes o Japanese art. Sorry, dwi'n gwybod bod fi ddim rili nagos i'r microphone achos dwi'n wrestlo hefo ice cube tray i topio fyny. Fucking siapio ser. Hei, mae'n really cool. Hei, Kia, twel. Hei, Kia. Mae'r cael y ser na allan yn pain in the ass. A diolch yn werthol, cos unwaith mae'r ice cube ser yn y
cwpan, ti'n methu gweld bod nhw'n ice cubes sir? Mae'n just edrych fel fucking shitty ice cubes. Sioned, Japanese. We don't get distracted easily on this podcast. Type away, you monkey. Hey, ti eisiau topio the top times yn rhedeg round the park? Go! So, Japanese art, right? Gen ti artistiaid masif Japanese fel Hokusai neu Hiroshige, right? A be oedden nhw'n neud, so ma oedden nhw'n neud y prints ma, y prints beautiful ma, oedd bob un yn nhw yn darn o gelf, ond oedd o'n original darn o gelf on mass, ys ti'n deall fi? So, allai weld lle mae o'n dod o, achos mae'r prints yma... yes, dydi actually ar sisr. Ond dwi wedi gweld sut mae rei Japanese ma'n cael ei greu, a mae o'n broses, ac mae yna gariad yn cael ei roi fewn iddo fo, ac mae nhw'n... Mwyn cynical di hwn i cyd. Mae nhw'n gweld, tywod fatha, dwi'n trio cael hwn y gorau fedrai, a mae nhw'n gwybod fod bob un yn mynd i fod yn unigryw iawn yn y ffordd. Hyd nod, pan maen nhw'n trio leinio bob dim i fyny'n berffaith a cael eich lliwio wahanol yn efo, maen nhw gyd yn mynd i fod yn unigryw, ond y ffordd Damien Hirst yn creu hein, a ffordd mae lot o artistiaid dyddi yma yn creu fatha print ma mewn ffordd. Mae just fatha, fucking lazy boy. Does na'm crefft. So mae gen ti yr artist, so gen ti syniad y celf, a mae gen ti crefft y celf, a mae'r ddau yna'n separatio. So, be ddari o'n neud oedd creu NFT oedd yn gyfateb i bob un o'r llun ma. So mae gen ti number 1, mae gen ti NFT number 1, number 2, NFT number 2. A so oedd ti talu agos i 2,000 o bunna yr un am y things ma. Ac oedd ti cael dewis ti cael y gwrthrych greiddiol, so ti cael yr actual Damien Hirst go iawn. Well, quotes. Damien Hirst limited. Physical. Limited. Option number 2 ydy wyt ti cael yr NFT a mae o yn llosgu yr gwrthrych go iawn sy'n gyfateb i'r NFT yna. So, ti'n ein cael y beth, quote, physical yn y peth go iawn, neu ti'n cael y fersiwn NFT. A wnaeth bron i ryw 500 o bobl dewis y fersiwn NFT. Allan o faint o run o ddi? Cha mil. So, bron i hanner y pobl di dewis yr NFT. So, gen ti hanner y pobl yn gall. So ti'n gwybod lle dwi'n gwybod hwn? Pa ochr i'r ochr gall. So gen ni, y ffordd nes i weld y stori bad, nid yn unig Bryn yn rhoi do yn, dwi'n mynd yn notes app, obviously, rhoi do ar y text, you know, but I'm fine. Oedd, mae Llew di dod yn really massive fan o Newsround. Mae Newsround yn live, mae Newsround live am 7:15 bob bore. A ni'n gwybod hyn, oedd o fel, maen nhw'n deud, achos da ni'n gwachod yn yr ysgol. Nice. Yn y pnawn. Ac o'n i just fel, beth, ti eisiau gwachod fe? Ddo. So, yr unig person sy'n really fewn i fel live news yn tŷ ni ydy Llew. Nice. Ond ti'n gwybod be? Dwi'n mwy na hapus i gael news fi o Newsround. Mae'n greu, achos maen nhw'n neud point o fel, sbonio popeth yn really basic, dim judgments, dim, some people would call this woke. Maen nhw wastad yn rhoi segment ar y diwedd, okay. So maen nhw'n siarad lot amdan climate change, a wedyn maen nhw'n siarad amdan fel, ond dyma'r stuff mae bobl yn neud, fel, mae yna obaith ar diwedd bob pennod, fel, a dyma pethau mae bobl yn neud i fixio stuff. So, dyna'r rhas mynd i gwybod, achos oedd gwachod reaction fwy'r stori Damien Hirst, fel, ond pam bys o fo llosgu gwaith mae di neud ag yn i fel, cos mae'n probably neud mwy o bres, ond ond Llew, dwi'n gwybod. So peth ydy, mae'r ffaith, mae un peth, mae di daid yn gyhoeddus bod ond di neud 1,000 o hyn. Mae o, ond wedi neud 1,000. Mae'n ond 1,000 di cael gynhyrchu, gret. Ac oedd nhw'n mynd hynna oedd ryd i brynu chwaith? Nag oedd. Cha 2,000 o bunna, ish. Ond... considero fod di waith o wedi gwerthu am miliynau. Exactly. So, beth sydd wedi digwydd wan ydy, mae yna wan, ond
500 o'r rei physical yn bodoli yn y byd, sydd fel bod gwerth y rei physical wedi mynd i fyny. Mae yna stori yn associated efo nhw. So, mae nhw'n mwy sought after, chos yna mae nhw'n deud efo fatha... Be di gwerth yr NFCheese te? Be sy'n digwydd i heina? Oedd nhw'n gwmpas yr un pris, dwi'n gwybod be sy'n digwydd i'r gwerth. Ond y peth ydy, mae'r farchnad efo NFCheese yn hollol bonkers beth bynnag. So, da ni'n ystyried... Ar ei lawer mae o de. Wel, da ni'n ystyried, da ni'n person prynu NFT o tweet gynta Jack Dorsey am 2.9 million. Oedd o Bryn gallu gwerthu fo am 60 chydig o fisoedd wedyn. Mil. Yeah. 60. So ti sort of fel, well, be ffwg di'r pwynt. So ti fel, dydy'r pris ddim yn mynd i gallu dal. A eto hefyd, be maen nhw actually di prynu? Mae hwn yn dod dros bob tro yn dydio. Bob pennod efo ni. Yes, ti di bod yn dod fyny mwyn o'r ochr gelf yn dod. Dwi dal yn yr ochr ohono fo lle dwi'n meddwl mae NFTs yn gret yn cyd fynd efo darn o gelf physical. So ti'n gallu tracio hwnna a mae'r artist yn gallu cael percentage o'r gwerthiant yna yn y dyfodol. Fatha provenance y tamad, fatha hanas y tamad. A fod ti'n cael, bos ti'n prynu darn o waith celf gyda'r galeri ar y funud, ti'n cael darn o bapur yn deud, mae hwn yn genuine gen yr artist, bla bla bla. Ond os ti wedi cael ei werthu 2 waith, 2 waith, 4 waith, dydy'r artist ddim yn cael cut o'r gwerthiant wedyn, ond mae'r NFT, ti'n gallu neud hynna. A hefyd os ti'n ystyried fatha faint o dwyn a faint o forgeries a balli sydd yn y byd. Chos os ti'n ystyried fatha un o'r pethau mawr ar ôl yr ail ryfel byd oedd y syniad tracio lawr hanas a pwy oedd i dwyn a lle oedd yr gweithiau mawr y gelf ma wedi endio fyny ar ôl yr final solution a pobl i newid cael ei waipio allan. So yna lot o looted art a oedd y pobl oedd actually di piano wedi cael ei lladd a so oedd y teuluodd wedyn yn trio tracio lawr hang on, oedd gen ni gasgliad rhaid da o wan mynd o'n yr British Museum neu bod cael ei werthu'n Sotheby's neu be bynnag a mae'r pobl wedi elw o'r lladd teulu'r pobl ma so ia ti'n iawn mae NFTs yn rhoi ac eto mae hynny'n nid o'n non-fungible mae o fatha'n hanas fe di ddim cael i newid so ti'n gwybod bod y hanas yn gyflawn. Dwi'n meddwl, efo Damien Hirst yn benna, mae o'n... publicity stunt o ddo. Berson sydd yn dallt busnas ac yn gwybod sydd i mass-producio. Yndi, oherwydd yr celf sy'n gwerthu mwyaf gyda fo, ac mae o di gynnyrchu mwyaf, ydy'r spots series ma sydd gyda fo mynd... Ers i fi weld i waith o yn... God, pryd oedd o nôl yn... 30 mlynedd yn ôl, probably. Reit yn cychwyn pan o'n i'n coleg, es i Llundain a ni sefyll yna flaen i weitha, gael chdi'n gweld brushstrokes ydy'r spots ma i gyd. Ond yn y diwedd, be mae'r boi ma'n trio ddeud? Be di pwrpas i waith o? Achos, dwi as wyt ti eto, wyt ti'n gwybod mae'na artist... Japanese o'r enw Yai Kusayama dwi'n cedi a mae hi'n neud yr un un math o syniad yr smotiau yma a delio fo graffeg yma ond mae'r stuff hi teimlo fo bod nhw'n deud rhywbeth achos dwi'n edrych ar fel ti'n neud Google image search am Damien Hirst spot paintings a mae yna gwbl yn nhw literally yn edrych fel mae lleics yn merch i wedi cael mae wedi cael un o beth ti'n cael Crayola a fel ti'n spinio fo rownd a ti'n rhoi paint ar y canol a mae jyst yn spinio'r paint allan a dyna di llun ti a dwi'n sbio ar y Damien Hirst spot painting ma yn llythrenol dyna beth dwi'n gwybod y syniad ydi cael fy mpafel gallu rwy'n 5 oed wneud hwnna a ti just fel cynicism mae wedi creu stŵr mae wedi creu y drama mae wedi creu stori a mae wedi
so mae'n wedi creu farchnad ar gyfer pobl. Fuck, na i just prynu'r NFTs ma. Chos mae'r NFCheese a Damien Hirst ar efo'i gilydd money. Diolch yn cweit yr un lefel i fi a'r Banksy oedd i fewn yn cael ei werthu, ac unwaith oedd wedi cael ei werthu, oedd o dechrau cael ei shredio yn ffram. Achos mae hwnna'n deud rhywbeth. So yes, dwi ti'n unwaith eto rwy'n sydd wedi bod trwy coleg celf ac yn byw mewn byd celfyddydol. O'r tu allan, dyna beth sy'n neud gwahaniaeth rhwng, mae 5-year-old can paint that. Fel, mae celf yn representation o syniad, a mae yna rhai artistiau ti'n teimlo fel, mae hwnna definitely deud rhywbeth wrtho fi. A dwi'n teimlo rhywbeth off hwn, lle os yw Damien Hirst yn just edrych yn... I fi, mae Damien Hirst yn haphazard artist wannabe mewn ffordd. Sydd just white man feeling upwards. A mae gynnu fo gift of the gab efo pobl... Mae'n nabod y pobl iawn i siarad efo pobl iawn. Gafodd o i 15 munud pam yn y 90au. Efo Britpop a shit fel a efo i gyd yn mynd mlaen. A wedyn, oedd o'n y lle iawn, yr amser iawn. A fel ti'n dweud, i'r gift of the gab wedyn, so mae pob wedyn yn dweud, Damien Hirst, money in the bank fath o beth, so mae o'n cael mynd i'r stwff falle. Mae artistiaid newydd wedyn sy'n trio neud rhywbeth, sy'n trio deud rhywbeth, ddim yn cael gymaint o sylw, chos fe nid yn neb gweld heibio'r fatha'r Damien Hirst a Tracy Emin's o'r byd. Ond fod ti'n mynd i edrych ar Damien Hirst a meddwl, waw, mae'r boi ma, os ti'n edrych ar cefndir gwaith fo, ti'n mynd i weld rhyw datblygiad mawr trwy waith o, fatha fysa chdi'n edrych trwy gwaith Picasso, a ti'n gweld yr lein syml mae o'n defnyddio yn y diwedd, a ti'n gweld, waw, y siwrna mae o di mynd trwy gyrraedd y pwynt yna, yn deud rhywbeth enfawr awr am ei waith o. Mae hwnna'n masig. Dwi ddim yn cofio, ha llyfr dwi darllen o, probably mewn rhyw llyfr llafar amdan fel Buddhism neu rhywbeth. So, oedd o'n stori amazing, a mae di really stick efo fi amdan, fel ti'n deud, yr simple lines ma'n iwsio erbyn y diwedd. Oedd rwy'n ydi dynes ma di gweld Picasso mewn rhyw caffi neu rhywbeth tua diwedd i oes, a di mynd, Mr Picasso, could you just draw a picture for me? Ac oedd o just mynd, okay. Ac oedd o just i tynnu llun, rhywbeth really simple, ac oedd y lines wedi'n troi fewn i fel ffigwr neu rhywbeth. Ac wedyn oedd hi just i mynd, oedd o di mynd, right, that'll be... fain bynnag o filoedd o pesos neu whatever. Ac oedd hi just mynd, but that took you like 5 seconds. Oedd fel, it took me 50 years to do that. A mae'r un peth, dwi'n mynd â ni nôl i'r artistiau Japanese ma, Hokusai, so basically, oedd o di byw yn hir iawn, chwarae teg, o feddwl bod o'n byw, ti'n modd, fel 2 ganrif yn ôl neu rhywbeth. Ac bob decawd, oedd bobl yn gofyn iddo fel, ti'n modd, Hokusai-san, wyt ti'n teimlo bod ti'n hapus dy hun fel artist? Ac oedd o yn, dwi'n credu oedd yn 70 oedd o'n mynd, rwan dwi'n dechrau gweld, rwan dwi'n dechrau deall celf. Ac oedd o di byw tan oedd yn 80 ac oedd i gelfo yn datblygu ac yn datblygu ac yn datblygu trwy'r amser. A hwnna di'r peth, chos y pwynt ydy cario ymlaen datblygu, chos os ti'n gallu cyrraedd lefel o ti'n just coastio a ti'n... Be fel ni? Na, da ni datblygu bob tro. Da ni datblygu bob tro. Ond y pwynt ydy, ti'n cyrraedd certain level ydy, ti'n just yn coastio am rest o does. A does am byd diddorol, does am byd, ti'n mynd neud i byd, ti'n mynd deud i byd, ti'n mynd symud ymlaen, ti'n just yn aros. A'r pwynt ydy, just gallu dal i dyfu, dal i... Dyna ble mae'r NFT like artists ma, neu Damien Hirst o bobl yn neud hi, mae fel, mae'n syniad da. Ond yr ochr fasnachol ydi o. Os ti'n mynd ar OpenSea, just mae llawn shit. So, eich fod na 1% o'r gwaith ar OpenSea werth o, ond mae'r gweddill yn absolute crap. Yes, fel yr un ohono ni sydd yn byw yn byd celf ac wedi astudio celf a stuff. Wyt ti byth yn teimlo bys ti'n meddwl bod yna NFT werth, celfyddydol yn werth i gael? I ti?
Fyswn ni'n meindio os oes gen i fi'r cash i splasio allan arno fo. Dy Dogecoin di ddim... Fyswn ni... Mae'r gwaith celf fyna fi yn y tŷ i gyd yn gwaith celf gywir. A fyswn ni bob tro'n wario ar rhywbeth call gywir sydd yn yma. Mae gen ti'r Wonder Woman nad oedd, yr line drawing Wonder Woman na. Di hwnna ddim yn original print, di hwnna. Ie, ond eto dal yn, mae'n rhywbeth physical, mae'n bodoli. Ie, fe dwi'n gael hwnna fatha JPEG, ond di o'n cystal a gael o yn y stafell na di. Ie, mae gen i Clara Sinclair y fanna. Oes, shout out. Mae gen ti beth physical sy'n bodoli. Mae gen i un fyny fanna sydd yn... Mae bobl ar y live streaming, mae'r bobl sydd wedi talu'n special. Mae hwnna yn artist yn enw John Donnelly sydd ar y wal. Hain i cymryd screen grab o Bryn. Neu Bryn lle di cymryd selfie ar gyfer chapter heading ar y gyfer hwn. John Donnelly ydi o, a be mae'n neud ydi, mae ar y waliau'n gair. A be mae'n neud ydi, mae'n just yn neud golygfeidd o gwmpas gair ac yn adio Daleks mewn iddo fo. Ti'n mynd beth o? Mae'n syniad. Celf is y syniad. Oce, so hi brynu un gyda fo, a ddod i peintio fo, a bob dim, a mae'n just o fanna ar y wal gyda, chos mae'n ticlo fi, a ti'n just yn enjoy o'n bach fel ydy. Ond fel y lluniau na gyn ti ar y wal y fyna, prints ydyn nhw i gyd, ond ti'n cofio, nes i rhannu link yn ganol y mis rola i siop Solana yn Miami, lle, ti'n screens ydyn nhw mewn ffram, ac wedyn so mynd i'r glow ma'n dod allan o'r screens ac mae'r gwaith celf yn animated a stwff fel na gret, ond fedrai'm dychmygu cael teledu arall deud fod gen i fi 3 peintiad i fyny'n stafell fyw a fod dwi'n newid heina i gyd am rhyw sgrin deledu debyg yn dangos gwaith celf. Fedrai'm dychmygu cael heina mlaen trwy'n celf cynhara dyn o ryw, right? So, unwaith eto, dwi wastad yn shout out it, your boy, your OG original, best podcast ever in our time, Melvin Bragg. Mae Melvin Bragg yn 80au. Faint mor hir mae'n mynd i fynd? Dwi ddim yn gwybod, ond dwi'n mynd i fod yn extra cheese. National treasure, Melvin Bragg. National cranky boy treasure, Melvin Bragg. A nath nhw penod ar Ceifat. The South Bank Show, a theme o'r South Bank Show. Ar animated, for the intro. A be ni'n lyfio, next level. Julian Lloyd Webb, dwi'n meddwl, ydy'r un sydd yn... Ydy'r boi sy'n chwarae brawd Andrew Lloyd Webber. No way, a cellist. A cellist, yeah. Beautiful. Yeah. So, Melvin Bragg, National Cranky Boy. Mae o, nath nhw benod ar Ceifat, ac oedd o'n, oh my god, cerwch nhw ato fo, achos mae'n un o comfort listens fi. A yes, dwi'n credu sa ti'n lyfio hwnna, achos mae gyd yn sôn amdan, so'r celf cyntefig iawn, maen nhw'n ffindio nhw rownd y blaned, y celf maen nhw specifically mewn o gofau, a mae gen nhw'n ddarluniau, so mae gen ti bobl yn rhoi di dwylo na, ac yn pwyri paint dros i dwylo, mwyn gadael imprint i dwylo na, a gen ti o gofau sy'n jyst yn llawn imprint dwylo, so fel celf cyntaf, a wedyn maen nhw'n dechrau neud ffigurau. A be nhw'n deud ydi, oedd yr artistiaid yma'n defnyddio waliau yr o gofau, ac yn iwsio fel unrhyw ryff a fel veins a pethau, mwyn i'r darluniau, wrth nhw peintio nhw arno, yr bison yma, yr anifeiliaid ffyrnig yma, achos yr unigoliadau bysa gen nhw, bysa fel lampau fel olew cyntefig iawn, a wneud fflamau tân. Ac os wyt ti'n gwylio'r rhain mewn fflamau tân, mae o fel flipbook. A ti'n gwylio'r celf ma yn hwnna. A hwnna ydy'r syniad cyntaf o celf. So dwi'n gwybod, di hwnna ddim yn LED screen gyda animation. Ond y celf cyntaf ma oedd, da ni'n mynd i trio representio symudiad yr anifeiliaid yma, like 40,000 o flynyddoedd yn ôl. So, un o'r rhywbeth eitha tebyg oedd i fi... tra ni'n Milan nôl y mis Medi. Ti wedi bod yn Eidal? Ti wedi bod yn Eidal cynt? Ti wedi bod ar ôl? Ti wedi bod un o ddau weithiau. Ond eisiau ar tŵr o'r Eglwys Gadeiriol, a un o'r statues oedd yna oedd St Bartholomew flayed. Lush. A mae o werth... Mae o'n gruesome, ond mae'n anhygol. A sick
bro. Mae'n grwsym ond mae'n anhygol. So, y stori ydi ddaru sympaddolwm i trio dod â crefydd i'r rhywle yn y dwyrain Ewrop a ddaru nhw dyn nhw fel Paganiaid yw ni dim diolch ffleio fo'n fyw dyn nhw flingo fo un o fo hoff eiriau just like John Carter a dyn partly yr gwerth oedd oedd o godi a cario ymlaen a falle so beth i'r statue wedi neud mewn marble a ti'n gweld ti'n gweld y muscles i gyd ar ei wyneb o ti'n gweld y muscles ar ei chest o a ti'n gweld so pa adeg oedd hwn di cael ei oh god dwi'n meddwl oedd cyn Hellraiser y movie oedd dwi'n meddwl bod o gwmpas dwi'n Michelangelo Leonardo'n involved so 1.5 neu 1.4 rhywbeth fel o ia achos mi oedd anatomy mi oedd actually astudio cyrff marw yn anghyfreithlon so be oedd gynti oedd ti'n gweld fatha'r fibers yn y muscles yn y gwynaf a ti'n gweld nhw a be hefyd ydi mi ydi di rapio mewn fatha rhyw clogin o be ti'n sylwi pan ti'n edrych ar y clogin ydi be ydi'r clogin i groen o a ti'n gweld fatha'r bysydd yn y clogin ma o beth ti'n gweld hefyd ydy fatha'r mae'r veins yn yr marble ma fatha'r veins yn y croen so mae gyd yn gweithio fatha bod ti'n gweld fatha ond fel ti'n dweud fatha just defnyddio beth sydd yna i greu y darlun ma a creu a ti'n gweld fatha dysgu sut beth sydd o dan y croen a falle so mae'n rhywbeth mae'n deud rhywbeth hefyd ta ti'n gallu creu NFT o hwnna na so o feddwl bod haglediad wedi 100% pivotio i fod yn fel fine arts podcast ni'n neud yn good wow ok gret Gwan, yes, neidio fewn i'r notes oes na un o'r stories ma just quick note ar y crypto thing hefyd fod Apple wedi dod â rheola newydd i fewn i'r App Store ar NFTs a crypto exchanges so a beth ydyn nhw? Os mae crypto exchange yn mynd i fod ar yr App Store mae'n gorfod fod efo leisans call i fod yn crypto exchange hefyd maen nhw'n deud hefyd fod NFCheese, yeah. Nice. NFCheese. One sec. It's the Bontadelli version. Coming soon to Bontadelli, NFCheese. Yes. Maen nhw'n creu non-fungible cheese. Ti'n bita fo bod o dallan yr un ti'n trio cnoio a ti'n just ddim yn newid what sort of chewing gum cheese is this? Non-chewable cheese dwi'n rhoi hwnna lawr fel candidate ar gyfer episode title so yn yr NFTs mae NFTs ti'n mynd gallu dadgloi dim mwy o features o fewn app na'n byd efo NFTs ti'n gallu swapio ag cyfnewid stwff NFTs o fewn apps a felly ond dwi'n meddwl ti'n gallu prynu nhw os na fod wyt ti yn reid 30% i Apple wrth gwrs ond dos nam fatha oherwydd mae NFTs i gyd yn fatha gateway drug mewn ffordd i fewn i'r fucking llanast MLMC boys dwi di deud erioed these apps can let users browse other collections, but they should show external links, buttons, or call to actions to purchase NFTs. Users can only purchase NFTs through Apple's in-app payment system. Be sy'n newydd hefyd ydy QR codes, am fod oeddech chdi'n arfer gallu neud QR code o flaen chdi, a wedyn oedd yn rei apps, oeddech chdi'n dweud, mae'r app di gweld y QR code, a wedyn fod na llun yn popio fyny ag oeddech chdi'n gallu navigatio yn AR. Mae hwnna'n codi cwestiwn ar y funud. Dyn nhw dal heb di wneud yn glir eto. Ydy apps yn defnyddio patryma specific fatha QR codes. Ydy heina mynd i cael ei gloi allan ta ydy'r AR
Oherwydd, beth i ddadl? Wel, oherwydd fysa fo'n gallu fod yn cuddio fatha link i rhywbeth arall, dwi'n meddwl. So ma' na helynt di bod efo AR codes ma yn cael ei... QR codes ma'n cael ei addasu yn tra bod nhw allan yn y byd sydd yn... Cael ei hijackio fel? Ia, so ti'n defnyddio nhw fatha mechanism i loadio fyny eitha malware neu gyrru rhywun i gwefan amheus. So mae camera app nhw dal yn defnyddio, ti'n gallu edrych ar QR code, clicio'r link, mynd i'r link. Ond os mae yna rhywbeth o fewn app, y ffordd dwi'n dallt ydy mewn app arall, ti'n methu just defnyddio QR o fewn yr app yna i fynd â chdi i rhywbeth fysa'n gallu fod yn amheus, ond dyn nhw dal ddim yn cweit yn clir, os dyn nhw'n enwedig, os dyn nhw'n deud, na, hwn ar gyfer augmented reality, a dyma wedyn mae'n neud rhywbeth hollol wahanol. So, mae hynna'n... A mae hynny hefyd yn atgoffa fi rhywbeth eiddorol o wsos dwytha, y cynhadledd ma'n i'n oedd nhw sôn amdan y syniad o yr app, y pobl sy'n neud yr apps yn cam defnyddio'r features sydd ar gael iddyn nhw. So dda i sôn wan am pethau fatha TikTok a stwff Meta yn ail ysgrifennu JavaScript sydd yn wedyn yn meddwl, wel, fedrith pobl sy'n datblygu gwefannau wedyn trystio be sy'n dod yn ôl o'r browser. So ydy hynny'n mynd i gorfodi cwmnïau sy'n adeiladu gwefannau i roi rhyw fath o defensive system i mewn, chys dyn nhw methu trystio bod y gwefan nhw wedi cael ei loadio fyny'n gywir, a be mae hynny'n feddwl wedyn am sut ti'n adeiladu gwefannau, chys mae bob dim da ni'n cymeryd ydy bod rhywbeth sy'n gyrru i'r porwr, mae'r porwr yn mynd i dderbyn o, ond ti wedyn ddim yn derbyn beth sy'n dod yn ôl. A ti'n bod yn fatha, da ni'n mynd i escapio'r control characters i gyd ac bod yn suspicious o'r inputs. Ond be wwan ydy, da ni'n mynd yn gwybod os bod yr scripts go iawn wedi cyrraedd y porwr. Chys os maen nhw'n edrych arno fo trwy fatha Facebook browser, mae Facebook wedi ailsgrifennu'r cod i gyd. Di lot o bobl ddim yn sylwi, ti'n meddwl pan ti'n clicio links yn Instagram, ti dal yn Instagram, so mae'r porwr Instagram yn gwybod exactly beth ti'n neud. Ie, dyna oedden ni'n trafod tro dwytha, ie? Ie. Diolch Iest. Dwi'n newydd roed link yn dim link, llun yn y chat. Breaking news, mae Elon Musk newydd gerdded fewn i Twitter HQ yn cario kitchen sink. What an absolute... Be da ni'n fod yn cymryd o hwn... Oh my god, dwi just fucking not give it. Dwi'n meddwl fod o'n pissed off fod o'n gorfod gwario 44 billion ar prynu Twitter. Ar bet. Wel, so be? Bai fod, ia. Bai fod bod yn numpty. Eich erbyn i hwn dod allan, fy'n am Twitter. Fydd o just deud, ffwcio fo, right off. Wel, oedd ti di roi link i beth yna fo, Daring Fireball. Do, lle oedd nhw di mynd... Derek Fireball. Daring Fireball. Derek Everything. Fireball. A dyna be oedd enw fo, ia. Enw'r erthigol oedd Everything. Derek so Fireball. So mae di mynd ar kitchen sink i fewn iddo fo wan. Ia. Apparently mi o sort of wneud o fatha one app to rule them all. Basically, mi o sio bod yn Sauron efo the one ring. Mae o'n un weird, dydy, lle da ni'n di arfer efo teip yma o beth, lle yn China mae gen nhw un app sy'n neud bob un dim. So ti'n launch o da app, ti'n prynu stwff trwy fo, postio lluniau trwy fo, ti'n siopa trwy fo, bancio trwy fo. Bob dim. So i fi, Safari di hwnna. A dyna di'r pwynt, beth yna fo? Daring Fireball, beth yna fo? John Gruber. A wedi'r pwynt mae'n neud yn yr erthigol, di fatha... Mae Musk eisiau neud o fatha The Everything app, eisiau neud Twitter The Everything app, ond hwnna di'r OS ydi hwnna. Mae Twitter ydi'r Everything, a mae o di dod ar kitchen sink. Ie. Ond y peth ydi, mae'r... Dwi'n yn gwybod os da chi'n gallu gweld y gwyneb yma dwi'n neud rhywun. Fatha, what the fuck? Ie, diolch am y disgrifiad. Ond eto ti'n meddwl fatha, alright, fine. Dar i Microsoft trio neud hyn trwy fatha
bedio yr internet mewn i'r operating system a bob dim ti'n cael neud yn part onno fo. A so beth os ti'n rhoi yr gallu yna mewn i cwmni fatha Twitter, yr whole point nhw ydy maen nhw'n neud pres trwy edrych ar y data a tra gweithio allan ysbysebu a falle. So dwi'n misio i cwmni fel Twitter creu OS. Dwi'n teimlo'n gas bod Google yn cael neud, chys mae bob news gyda nhw di selio ar... Dwi'n teimlo eitha trist fod Microsoft di tynnu allan o'r mobile OS ecosystem thing, so fod na mond 2 really yna. Ond y peth ydi, os di'n mynd i greu Twitter i fewn i apps yn ei bob dim, dwi'n meddwl fod y Western Society sydd ar Twitter yn mynd i dderbyn o, ond nhw'n mynd i gario ymlaen fel ma nhw. Yr unig reswm mae o yn gweithio yn China ydy fod gynna nhw yr dictatorship na. Gwranda guys, sy'n ni'n mynd ei gormod am fucking China ar llefydd mae gyd. Mae China gret. Ti'n meddwl, oedden ni'n gwybod be o gen ni pan gychwyn ni'r sioe yma 12 mlynedd yn ôl, rai? Oedden ni ddim yn gwybod be oedd gen ni. Oedd Twitter fatha rhyw novelty niche ma oedd pobl... just laughed. A bobl Cymraeg Twitter Cymraeg. A rhan fwy o bobl yn meddwl fatha, be, ti eisiau sôn am be ti wedi cael ei frecwast? Be ti wedi cael ei frecwast? A hwna oedd y big joke, a wan mae fatha, it's a floating cesspool. Beth a Facebook. Be ti wedi ffigur allan, ti wedi connectio hefo'r person a nes ti snogio dwywaith yn sioe YFC Rally 2002, a ti fel, rwan mae o'n toplo governments a dinistrio democracy. Sôn am Facebook, sôn am Instagram, sôn am Meta. Dwi isio neidio ni fewn yn really quick so dwi'n cael dwi di mynd all in on the Guardian ecosystem, so dwi di deud na roi cash i chi achos mae'ch climate reporting chi'n dda, let's carry on, dych chi'n berffaith ond chi'n well na lot. A dwi'n cael e-bost Techscape, so dwi'n gwybod dwi'n gyrru rhain maen i chi bob yn y hyn, dwi'n cael mae'na gaming e-bost, dwi'n big fan o'i Necoil wedi cracio ar agor, dawan Bryn. Ond, ddoth hwn drwad ar y 5 o hydref, so dipyn bach yn ôl, ond mae'r waleth Molly Russell, oedd hi teenager, wedi bod, da ni siarad lot am hyn ar documentary, wedi bod amdan Instagram, amdan yr absolute diffyg polisio cynnwys amdan newiddio, amdan hynanladdiad y bethau, a'r ffaith bod hi wedi cael ei bombardio basically achos oedd yr algorithm di ffigur allan, ti'n licio stuff amdan brif dy hyn, ti'n licio stuff ti'n engage a lot, falle bod hi'n byd yn licio nhw bod hi'n engage a lot fawr hefo self-harm content a bod hwnna di dechrau mynd fewn i suicide content a bod y stuff ma ar Instagram ti'n meddwl am Instagram just models yn yfed lattes yn fucking joio hun ond mae'r yndybelu ma ac oedden ni'n gwybod hyn o'r documents Instagram effect ag mae'r teulu wedi dod achos yn erbyn mae'na inquest yn mynd fewn mae'r walaeth hi a'r teulu wedi bod yn gwthio amdan dyle fod Meta yn cymryd cyfrifoldeb am hyn a mae'n really ddiddorol so ti'n edrych ar yr erthygl yma mae Elizabeth Lagone Meta's Head of Health and Wellbeing so mae hi yna a mae hi'n goffod siarad o flaen yr inquest so in questioning Lagone, the Russell family's legal representative, Oliver Sanders Casey, said the entire situation was unsafe. I suggest to you that it is inherently an unsafe environment. It's dangerous and toxic for 13 to 14-year-olds alone in their bedrooms scrolling through this rubbish on their phones. It's very QC language, dyna ni. I respectfully disagree, meddwl Lagone, wrth fynd ymlaen i amddiffyn bod Instagram yn hollol ffain ac yn ffarmio'r stwff. So oedden nhw wedi dangos esiample o'r cynnwys oedden nhw'n gwybod bod hi wedi bod yn gweld ac oedden nhw'n deud fel ar ymateb i I respectfully disagree i bob peth. So basically Andrew Walker asked Lagone to answer yes or no whether one batch of content she had seen was safe for children. The accumulated impact of this back and forth led to Sanders raising his voice at one point. So dwi'n cedi hwnna oedd twrna Instagram. He said Instagram was
choosing to put content in the bedrooms of depressed children. You have no right. You are not their parent. You're just a business in America. So mae'r achos llys ma'n swnio'n... Mae Bryn Casey in waiting fan hyn, Bryn at the bar ni newydd eisio i brawf diweddara yn ei legalese. Ti'n gallu siarad legalese wan, Bryn. Yr achosion yma yn... Dwi just yn falch o weld, dwi'n gwybod faint mor bell fydd hwn yn mynd, ond y rhieni yn cael i diwrnod i ddeud wrth meta be di'r shit ma da chi'n gadael i fynd, does gennych chi ddim, dwi ni wedi gweld erthygl yn ddiweddar wythnos yma, staff TikTok yn union rhan i sefyllfa a staff Facebook lle maen nhw'n goffod gwylio deunydd ffiaidd, achos mae dynol rhyw, dyma ydy natur dynol rhyw. Dyn ni yn mynd i ddinistriau'n hynna'n. Mae na garfan ohono ni just wanna watch the world burn. A dwi ti'n mynd gallu achub bobl o hynna, heb lot o waith caled, ydy'r waith caled na ddim yn cael ei wneud. Sorry. So, peth dwi'n nabod pobl sydd yn neud be maen nhw'n galw forensics investigations ar gyfer y police. Digital forensics. Digital forensics a bachu, so maen nhw'n image o computers a bachu ar tamad gweithio maen nhw'n rioed gorau delio fod i stwff sydd yn dod gan pobl sy'n camdrin plant. A maen nhw fel cwmni yn gorfod bod yn ofalus dros ben ar sut maen nhw'n edrych ar ôl i staff nhw ac yr effaith mae hynna'n cael yn nhw fel person, fel human. A maen nhw ond yn delio efo fatha un achos ar y tro falle, a so eich bod nhw'n gweithio ar y wsos o hanner. Mae'r boys sydd yn TikTok, sydd yn Meta, sydd yn Twitter, siwr o fod, yn delio fy hyn, day in, day out, 24 awr y diwrnod. Dydy o ddim, does na ddim byd yn built-in i'r platforms i automatically cael gwared y stwff, achos i hôl marchnad nhw ydy, mae bobl yn creu stwff i ni, da ni'n mynd i stopio nhw'n neud o. A mae hynny hefyd ydy'r, so mae nhw'n cuddio tu ôl i'r syniad na rwydwaith dyn nhw, a maen nhw wedi gweithio'n galad. Da ni'n platform, da ni'n gwybod hynna. Maen nhw wedi gweithio'n galad ar y regulation, a munud maen nhw'n cael ei disgrifio fel rhywun sydd yn publisher. Mae gen ti gyfrifoldeb. Mae gen nhw gyfrifoldeb a wedyn, mae gen nhw gorfod... A'r peth ydy hefyd, mae'r stwff mae cael ei tagio, so mae'r stwff, dwi wedi gweld ar adroddiadau'r stwff anorexia, mae nhw'n gyd cael tagio gan y pobl efo keywords. Mwyn i bobl ffindio nhw? A dydy'r keywords ma ddim yn cael ei banio, dydyn nhw ddim yn cael automatic ban roed y stwff ma. A'r peth ydy, a hwn yn rhywbeth oedd yn... So mae'n ymchwil diddorol, dwi'n meddwl bod fi wedi sôn amdano fo'r blaen, Dan Ariely, The Honest Truth About Dishonesty, a'r syniad bod yr bella byd wyt ti o'r consequences o dy ymddygiad, y chia beth ti'n poeni amdan beth yw'r consequences yna. A mae'n fe gallu bod yn rhywbeth mor syml a just physical distance o'r wrtho fo. So fel oedd nhw'n deud yn yr Instagram effect yna, pam gafodd Instagram i greu, oedd y content moderation pobl yn eista fath y 3 neu 4 desk o'r wrth y peirianwyr oedd yn adeiladu'r platform. So o'na fatha direct interface yma rhwng y pobl oedd yn gorau polisio'r stwff a y pobl oedd yn gorfod adeiladu'r system. Pam brynodd Facebook wan Meta nhw, gafodd ei boys content moderation i signo fyny a gyrru swyddfa gwahanol efo content moderators Facebook. So maen nhw mewn rhyw dwll dyn rwla yn gorfod delio fo'r nonsens mae gyd. A mae'r peirianwyr yn hollol divorced. Ond ti'n bod y shareholders, mae hwn yn mynd â ni mlaen i gennau just un erthgol arall dwi wedi rhoi fy'n y notes. Mae'n adio mlaen hwn amdan mae Guardian ar hyn o bryd, unwaith eto, sori, dwi'n cael tech news fi gyd gan nhw hefyd. Maen nhw'n neud
series dros yr wythnos yma amdan TikTok, a just basically sut mae'r For You page yn cael ei greu, a faint mae'r pwers di algorithm nhw, a dyna di'r gofyn nesaf, achos da ni wedi bod yn gweld erthyglau amdan y TikTok content moderators, yn cael yn union yr un sefyllfa ar Facebook content moderators, ar Twitter content moderators, yn cael pethau ofnadwy. Ond bod y For You page ar TikTok gymaint fwy peryglus, achos maen nhw'n ffarmio unrhyw beth sy'n cael ei postio i TikTok. Maen nhw automatically, dim bwys os gen ti 0 followers, right? Maen nhw automatically yn ffarmio cynnwys ti allan i hyn o bobl. Maen nhw just fel unrhyw un, a wedyn mae'r stuff, a wedyn mae'n proliferatio hynna. Os di mwy o bobl yn watcho do am hyn amser, mae'n cael ei pasio ymlaen. So dyna sut mae gen ti fel bobl sy'n byw yn fel cornel dywyll o Grangetown yn cael fel 2 million followers o stuff. Ti'n gallu tyfu dy hunan, ti'n gallu tyfu dy farchnad fel na, achos bod nhw just yn ffarmio stuff ti allan i bobl mor dda, a bod i algorithm na. A dyna'r gofid, obviously, yn mynd ymlaen, bod rhywbeth fel TikTok yn ffarmio stuff i ti. Does na neb yn mynd i weld unrhyw beth maen nhw'n anghytuno hefo. Does na neb yn mynd i weld unrhyw beth sy'n herio nhw. Does na neb yn mynd i gael unrhyw brofiad sydd yn ehangu meddwl ti, achos mae o wastad yn mynd i fod yn da ni'n gwybod exactly beth isio, a dyma beth sy'n mynd i gael o. A dyna beth ddigwyddodd hefo Molly Russell. Oedden nhw'n gwybod, oedd yr algorithm yn deud, mae hi'n really licio stuff yma am stuff newidiol, a mae o just mynd i cadw mae'n i ffarmio fo i ti. A be maen nhw'n cuddio tol ydy'r ffaith na, wel hyd na digwydd dewis edrych ar rei o'r cynnwys yma, a wedyn bod yr algorithm wedi redag i ffwrdd a di dangos mwy o mwy. Dyna cuddio ti'n ôl algorithms. Da ni'n gwybod bod algorithms yn cael ei creu a'i populatio gan bobl a data bobl. Dyn nhw'n just cloddio nhw'r ddeiar. Ddarin nhw'n just fatha dal nhw o'r môr, ddarin nhw'n just sort of tynnu nhw o'r awyr. Mae yna bobl wedi eista lawr, wedi penderfynu be mae'r algorithm am roi bwysau i. Mae nhw wedi'n di galluogi hwnna i fynd ymlaen i ddysgu mwy a mwy am bobl syliedig ar y data, a i ddod yn fwy ac yn fwy effeithiol yn neud be mae'n neud, sef pigo allan cynnwys maen nhw'n gwybod mae pobl yn mynd i ymwneud efo. A mwy maen nhw'n neud, well a well beth mae'n mynd. Dyna lle mae TikTok wedi ennill yn ydy'r ffaith bod nhw yn gallu tiwnio fel lawr bod o'n just fatha mewn eiliadau, maen nhw'n gwybod yn union beth sy'n diddordeb o'n. A fedra ti ddim cuddio tôl i'r syniad na bod sgyn ti ddim cyfrifoldeba. So, mae'n nai fi. Yn nis? Beth i'n nis? Nith. Mae nith fi wan isio ffôn. Hi'n naw eto, mae isio ffôn. Mae'r syniad bod hi'n mynd i fod yn gallu cael ar y we yn wirioneddol. Ar y nodyn yna, gesiwch beth da ni di ffindio yn ti ni. Dwi di ffindio, okay guys, gan i gael flashback moment, mae hwn yn real flashback moment. Ydych chi'n cofio yr iPod Nano oedd yr un size o stamp? Na. Ond o'n gwybod. Mae fy mab wedi ffindio yr iPod Nano. Efo'r so mae di ffindio'r teeny tiny a mae hwnna ydi fel hoff device ar hyn y bryd. Hang on yr nano sgwar, y nano fel clip bach, mae fel bulldog clip, ond mae hefyd yn iPod Nano, fucking pinnacle of design. Nano fel 6th generation. Google fo, achos basically o gen ti'r nanos oedd yn dene ac yn edrych fel remotes. A wedyn am fel un generation nath nhw un oedd yn edrych fel stamp. Oedd o gyd ti hefyd oedd nano iPod Shuffle, Shuffle. Oes fi sodwch fi, sorry am hynna. Yr iPod Shuffle. Ia, ti'n iawn. Okay. Dwi'n mynd i ceg efo chi. Nath na un o allan efo sgrin. Nano 6 oedd o. iPod Nano 6, mae hwn i fi, as dwi'n edrych ar. Dwi'n mynd i Apple sbonio i ti, Iestyn, cos dwi'n gwybod bod ti'n gwybod y stuff. Ond mae hwn basically, diolch yn hir sy'n edrych o remote. Os y sgrin yna fo? Oes. Mae o fel clip.
Mae o basically fel, mae gen fo fel peg ar y cefn. Pawb troi fewn i watches, oedd yn chdi prynu strap oedd yn specific i reid hwnna, a wedyn hwnna oedd yr Apple Watch gyntaf. Ac oedd gen fo, mae gen fo Nike. A gen fo Nike app yn fo, mae gen ni dal hwnna. Ac o'n i fel, god, mae hwn gorau bod fel 2005, 2006. Na, 2010. 2011 nage dim yr un shuffled Bryn so mae gen hwn screen so mae rogin hwnna oedd yr un olwedd yn y bron basically a wedyn gath nhw give up achos oedd nhw fel ffôns di popeth na dal i fynd Bryn mae na iPod Nano 6th generation ydi o anyway diolch hwnna'n dawyr am sticio hefo ni ar hwn nath o 7th fynd yn ôl i screen mawr do, achos oedden nhw wedi ffigur allan bod na neb eisiau fa, neu oedden nhw'n meddwl am watches. Ond, good god, mae hwnna, basically, dim internet functionality, just tunes. Dwi'n yn gwybod sut i update'r tunes. So mae'r tunes ydi playlists fi o roughly 2014. A beth dwi'n lyfio di hefyd, yr connector oedd ar dock bach yma efo'r headphone connector. Mae gen efo'r 13 pin bloody chunky boy dim USB-C sorry Apple iddo fo ond oedd hwnna di really codi calon fi cos just digwydd bod ma'na screen yn fo ond mae'r hogyn di ffindio fel ma'na fel cant o gyneuon yn fo mae di dechrau creu playlists i hun mae wel fyny'r tunes mae gen i fe gyd o'i favourite o fel Meatloaf a hefyd mae fatha time capsule mewn ffordd o y music oedd ti'n gryndo i amser na Dwi'n meddwl, fysa plant, dyna di peth, os ti'n fforsio rhywbeth arnyn nhw, nath o ffindio hwn, mae'n siwr do? Do, nath o basically, right, diddly-doo. Dydy lle ddim yn keen ar mynd i clwb ar ôl ysgol. Diolch yn licio fo, mae'n dweud, mae'n rhys o'n lled, mae'n llawn o kids eraill, diolch yn cael neud beth mae'n siarad neud, diolch yn bod, diolch yn licio fo. So dyn ni fel, oh god, ti'n meddwl, like, so rai headphones o fel, gen i ddim byd i chwarae music, a fel, hold on, a nes i just fel digio hwn allan o dwi'n gwybod sydd dwi'n gwybod sydd batteri'n neud yn really dda batteri'n neud well na fucking battery phones ni ar hyn o bryd battery fel ti'n neith o gymryd like 24 hour charge dim problem meddylia be oedd o'n angen neud o ffrendol just chwarae music I love it just moment yn great ac o'n i'n dweud gwranda ti eisiau mynd o headphones ti fewn a just gei di just eistedd gornel fel nice little like emo bach fi a just gwrando'r music ac oedd o fel, nath o fod nôl mynd oh no my god, love you, just gwrando'r music ond gai gadw fo ac o'n i fel, yeah, sure, dim probs so ti'n dweud, amser wedi gysgu a mo fel dwi eisiau cofio fatha pan oedden ni fach yn cael Walkmans oh my god, y teimlad na Ysach chdi'n gadael Walkman ar ochr efo headphones a just random tapia o gwmpas fysa plant yn bigo fyny a just dechrau mal, waw, sa neb arall i fwy na hein dwi'n mynd i ddefnyddio hwn dyna di'r peth dwi'n really chuffed bod o di cael new lease of life thing bach ma a dwi'n meddwl bod o gymaint nôl pan oedd Apple yn meddwl am design dwi'n mynd gwybod beth fel business stuff oedd o'n really well designed mae'r clip na ti'n gallu clipio fo unrhyw le mae'n gweithio mewn unrhyw rotation hefyd mae'n clipio fo i fewn i'r bwcad bach ar dy jeans di ti'n ma be just real retro stuff ac yn i fel god mae hwn yn gorau bod like 15 mlynedd oed na oedd o pryn 10 mlynedd oed so ni fel god pethau di newid hwn oedd y syni fi so oedd nhw'n yn y cynhadledd oedd nhw'n sôn fatha nethon ni gychwyn nes i just neud cynhadledd dwi'n mynd deud dim byd ar dwi'n mynd deud lle oedd o ond sorry Bryn, na ti'n siarad am y gynhadledd oedd nhw'n sôn am y ffaith bod y safon ma wedi greu nôl yn 2006 a nhw'n deud fatha mae'r byd i newid oh my god cymaint ar syna a'r syniad oedd i fatha 2007 oedd yr iPhone gynta Jesus doedd apps ddim yn bodoli amser yna doedd y syniad dwi'n cofio ni'n siarad am yr iPad ar episodes yma ac o'n i just fel bloody hell just ffôn audio beth i hyn so what a great movie ni'n gwybod fel bys yma'n boblogaidd ni fel cabias dwi dal eb gael un just dwi dal ddim yn gweld y point sorry yes fi'n gwybod bod ti'n big fan ond dwi wastad yn teimlo pan da ni'n neud y show ma like bob blwyddyn a mae o gymaint o fel facing your own mortality ond
just y teimlad ma, dwi'n gwybod bod ni wedi siarad fel mis diwetha amdan popeth yn shit, dydy. Mae y newidiadau mae humans yn goffo mynd trwy rwan dwi yn mynd i ddeud y gair unprecedented, cos dwi genuinely yn teimlo fo. Nôl yr 80s, o ti'n poeni amdan fel nuclear war, that's a biggie, ond mae climate change literally yn digwydd, a da ni'n gwybod bod o'n digwydd, a mae o fel nuclear war times 9/11. Mae just o neb actually'n fel 9/11 times a million. Get into the movie now. Anyway, so ma ti'n gallu gweld fi'n spiral. Oh no! Quick! Ti'n dod Sioned allan o'r death spiral. No! So, yn y gynhadledd ma, o'n i siarad efo rhai pobl yn ei nabod, o'n nhw'n gweithio i banc yn Brydain. Ac o'n nhw yna fatha trin yn nhw. A mae rhyw kid bach ifanc just yn popio rownd wrth i ymyl nhw. Diawr. Ac mae'n dweud, hwn di Dave, be bynnag oedd un o hwn di intern ni flwyddyn yma. Work experience, Dave. A tio be, oedd o'n edrych fatha yn ifanc, a fi fatha, ffuck, dim eisiau gwybod. A mae'n dweud, gafodd ei enni yn 2001. Nice. Oedd o'r rhy ifanc i blodleisio yn y etholiad ar gyfer Brexit, a ni fatha, fuck off, Dave, just get out. Dwi'n gweld gobaith mewn bobl fel Dave. Bobl ifanc fel Dave sydd yn spreio car dealerships yn orange ac yn glywio hynna'n i'r ffordd yn Llundain. Chi di gweld... Bobl di gweld yn favourite si ar Twitter. Dwi y gormod o gachgi i fynd i protestio fel na fy hun, ond mi na i 100% cyfnogi a bobl sy'n mynd, chi eisiau cymryd hwn yn serious? Dyma faint nhw'n cymryd o'n serious. Dwi'n mynd i taflu soup dros well-protected painting. It's a very well-protected painting. Pie-face Prince Charles. Oedd hwnna'n ffynnu ddo, ia. Still the prince. Hwna do. Yoink. King's Councillor Bryn cyfeir. Hwna, chys nes ti ddweud KC, a mi fatha, fuck yeah. KC in the Sunshine Band. Ti'n bod beth, mae Guardian ydi wneud massive find and replace. Mae nhw wedi gwneud find and replace arbennig o dda yn fel whole stuff nhw. So, hwna di o, fatha, na, dim newid King's Councillor. Dwi'n mwyn gwybod, falle ddim ar popeth. Ddim ar erthygla, fatha pan bod yn siarad am Prince Charles. So, eich bod nhw'n be maen nhw'n dod i'w fatha Prince Charles brackets, now King's Charles. After be bynnag dyddiad o ddo. So, nhw'n sôn amdan fo mynd ar the repair shop. Nath Charles fynd ar y repair shop? As in, gyda Jay Blades? Gyda Jay Blades? Popio heddiw yn y newyddion rhywsyd. Sut bod fi'n mysio hwn? Mae the repair shop secretly yn fel very popular show yn tu ni. The kids fi ddim yn ymarferol o gwbl, ond mae lleig fucking obsessed efo repair shop. So nhw'n dweud fatha, it was King Charles brackets then Prince Charles chos oedd cael ei ffilmio cyn iddo fo a ti fatha be di alw ddo angen trwsio? O gyda fo rhyw reputation Prydain dros y blaned. So y joke oedd fatha get ar have I got news for you oedd fatha reputation Prince Andrew oedd yn mynd fatha it's been in the family for years. Just needs to it's a bit sweaty at the moment. It's a bit sweaty. Na, ond ben I lyfio so just y syniad fatha just yr syniad yma wan bod yr QCs mae gyd wedi gorau dros nos newid i fod yn KCs. Di goffa binio i business cards no. Business cards mae gyd wan yn KCs. Dwi'n siŵr bod y Sunshine Band yn hapus. Guys, da ni di neud y news. Da ni di neud y news. Da ni di agor 2 botel hyd yn hyn. Mae'r Cubans Special Reserve let's do it. Port from Porto wedi wagor. So, a Princess of Mars. Gyda. So, guys, dowch efo ni i ochr arall y sgwrs yma. Da ni'n mynd i fod yn siarad am John Carter. Ill-conceived, pinnacle, dim millennials fel y rhai sy'n just yn hun na millennials. Ill-conceived fanwank bobl sy'n hun na millennials. Oedden nhw just yn mae yna lot i siarad amdan a dy'r ffilm ddim hyd yn oed yn funny while mae just yn oh god wow, guys
dewch efo ni, da ni'n mynd i watcha John Carter. Chi ddim yn goffod, da ni wedi watcha John Carter so bod chi ddim yn goffod. Okay? Welwn i chi ochr arall, a finely crafted interlude ma, gan Iestyn. Mr. Burroughs, your Uncle John Carter's disappearance came as a shock to all of us. It was his private journal. Might possibly find some kind of explanation in here. Where the hell am I? Virginia! My name is John Carter. I'm from Virginia. Did I not tell you he could jump? You are John Carter of Earth? Yes, ma'am. Fate has brought you here, John. What happened to this place? A new power threatens to destroy our city. That don't look like a fair fight. Run, go! Go! We did not cause this. But this very night, we will end it! I was too late once. I won't be again. When I saw you, I believed it was a sign that something new can come into this world. Os nad ydy'r trailer yna yn neud chi eisiau gwachod y ffilm na, wel, chi jyst yn union fel pawb arall yn 2012, cos nath y ffilm yma colli lot fawr o bres. Hwna na syni fi oedd y ffaith. O'n i yn ymhen bod hwn yn fatha'n early 2000s. Oh dear. A nath o really syni fi bod hwn di wneud yn 2012. Ti'n gwybod be, mae'n teimlo fel... Right, dwi'n mynd i... Drwchwch ar fy nghardiau. Flip, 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 flip. Maen nhw gyd ar y bwrdd. Okay, fy nheimladau cryf i amdan John Carter yw, mae'r ffilm yma yn... Wel, ar hyn o bryd, da ni wedi colli Iestyn. So dwi'n credu dylen ni algychwyn y segment mae gyd eto. Dwi ddim yn mynd i hael ni. Na, mae'n ôl. Iestyn lle, Iestyn, beth y gwydodd? Just ignore me. Mae'n ffain. Ond na bwtwm bobio fyny pan o'n i'n edrych ar trailer John Carter a nes i bwyso croes mawr coch a hwn oedd o. Pwy yw'r person mwy o tecu yn fan hyn? Let's have a think. Am fod oedd yn cynnig I fi rhannu'r fideo efo chi a wedyn nes I bwyso croes mawr coch ond nath o cancel o'r FaceTime. Yes, ti'n swnio fel mam fi. Actually, ti'n swnio fel fi, to be fair. Nath o popio fyny a nes I just clicio OK yna fo. Nes i'n darllen o, ond... Di mewn panig, o'n i'n meddwl, mae hyn di dechrau siarad, pwyso bwtwm coch. Oedd o'n dweud rhywbeth, nes i'n darllen o, rhywbeth fatha, do you want to share your details? A chdi di dweud, don't share your details. So, oedd o'n dweud no, so oedd just dweud, croes coch, neu croes coch, hwnna di beth saffa de. OK, so, pawb. Cards on the table, Sioned. Cards on the table. Flip, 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 dyma'r cardiau. Mae'r ffilm yma, right, John Carter, ti'n darllen, so dwi di bod yn rhannu hefo'r guys, dwi di bod yn rhannu, mae gen I ystyn nodiadau, mae gen Bryn llan llyfr yn nodiadau, dwi di bod yn rhannu erthyglau amdan, like, it's 10 years since John Carter, what happened to this massive Disney bomb? Mae'na erthygl great yn therap.com, so the history, the untold story of Disney's £307 million bomb, John Carter. Mae pob erthygl ti'n darllen a nes I digio allan podlediad gan Andrew Stanton, interview gyda Andrew Stanton, y cyfarwyddwr, ar diwrnod ddoth y ffilm allan. I mean, yeah, I think it's going to be great. Pob beth ti'n darllen, maen nhw fel, this beloved character, this untold story, a ti just yn eistedd na a mynd, does neb wedi clywed am hwn o blaen. Does neb yn cerio amdan y dyn yma. A mae, beth sy'n dod dros o it inspired so many other properties. It inspired Star Wars, it inspired Indiana Jones, it inspired all these... Ond oedd neb yn gwybod yna cyn. Na.
Mae o'n derivative. Mae'n dod drosodd yn derivative. Mae John Carter, ti'n gwachod y trailer yna, a ti just yn mynd, mae hwn yn misguided iawn. Mae hwn yn fanwank, ond mae'r fans yn non-existent. Mae nhw fatha the hipsters o'r hipsters. Hwna dio, bobl fel, what do you mean you haven't read A Song of Ice and Fire? Math o beth. Mae Bryn di wneud ymchwil ar John Carter. Mae teimladau fi, dwi'n mynd i safio'r teimladau cryf ma, oherwydd mae llawer ohonyn nhw yn ôl. Achos oedden ni eisiau gwneud hwn fel ffilm di ddim fel, sbi ar y bom yma, mae hwn yn amazing. Wel, nes i awgrymu fo. Mae o'n notorious yn dydio. Oherwydd fod, dwi di gweld rei pobl yn classifio fo fel, oedd o'n failure ar y pryd, a rwan mae o'n ffeindio i gynulleidfa, ac mae o'n dod yn un o'r ffilms na sydd... Reappraisal. Yeah. And I just did it's not Valerian. Iestyn, be si? Just ti a fi, boy. Just ti a fi. Okay. A'r grandawyr, obviously. Da ni di Bryn ddim yn rhan o'r hon. Y gag. So mae'r John Carter ma... Bryn, wyt ti di edrych mwy fewn i hanes Edgar Rice Burroughs? Sorry, jyst yn ei bach yn nghofio sgwydlawr beth enw'r boi. So Edgar Rice Burroughs oedd yr awdur y llyfr gwreiddiol. Y llyfrau gwreiddiol. Dyfu fyny ar Tarzan. Fod ar ysgrifennu Tarzan. So 1917 ydy y llyfr yma. A not being funny, like, ti'n gallu dweud. So, beth sydd yn hynod dod i fatha bach yn dychrynwch chi hyn braidd ydy, ti'n edrych mewn i hanes Edgar Rice Burroughs am y tro allan, oedd o'n basically Nazi. Oedd yn coelio mewn fatha eugenics a stuff. A bachu, so, not a nice man. Not a nice man. A beth sydd yn hynod o od, a hwnna'n un o'r pethau da ni si bigo fyny'n eitha handi oedd, Mae hero John Carter yn captain yn y Confederate Army. So, well, 20 munud fewn i'r ffilm, ddoth hwnna fyny a goffes i Google o mynd, pa rai oedd y racist? It was those guys. Y peth i gofio di hefyd amser yna, fysach chdi'n talu i fod yn officer. So ti'n prynu dy commission. So, a mae'r captain fatha'r trydydd neu pedwerydd rank i fyny. So ti fatha, mae bod yn captain ac yn cavalry officer yn generally pwyntio allan bod chdi'n person o teulu o pres. Oherwydd fod y ffilm ma ddim yn glir iawn trwyddo fo i gyd. Oedd o di bod yn captain a wedyn oedd o di mynd i heli ffortiwn. So beth ddigwyddodd oedd y ryfal di bod... oedd yr Union di ennill a wedyn oedd o di mynd off wedyn i Arizona i tre ffeindio i ffortiwn. Right. So... actually, hang on. So, mae gen ti framing device ar gyfer y stori lle mae hero ni yn gyrru telegram i'w nai a'r nai ydy Edgar Rice Burroughs yr awdur. A'r framing device ydy, mae'r awdur yn darllen y storis gael sgrifennu gan i yncl o. Gai just mynd yn ôl i'r darn yna, yr Cowboys ac Indians. Right, mae genna i yr IMDb plot summary o mlaen ni. Ond dwi just yn specific ar yr Indiaid coch yna. Pwy oedd y pobl na oedd yn trio gael fo... Yr Apache. Naci. So, pobl gwyn, dwi'n fel. Oedd yn un o'r edrych oedd General Custer. So'r Union Soldiers oedd nhw, oedd nhw fatha'r US Army mewn ffordd. Da ni'n cwffio yr Apache. Efo pam oedd chdi'n deud fod oedd o'n cwffio efo'r ochr yr Confederate. Ac yn fod yn i'n meddwl, wel, dim dyna di uniform mae hi'n gwisgo. Am fod o'n i'n gwylio fo'r un pryd, ac o'n i'n bedach be oedd yn mynd mlaen. Wel, hang on, da ni di sgipio dros y tamad yn y cychwyn. Right, hold on, bear with. Dwi'n mynd i fynd trwy'r plot summary. Cychwyn, yr un peth a Captain Marvel, a so oedd hynna daflu fi'n syth. Obviously. Right, John Carter.
So mae hwn gan rhywun ar IMDb 30 mlynedd yn ôl. John Carter, a Civil War veteran who in 1868 was trying to live a normal life, is asked, mewn dyfynodau, by the army to join up, but he refuses. So he is locked up. He escapes and is pursued. Eventually, they run into some Indians and there's a gunfight. Carter seeks refuge in a cave. While there, he encounters someone who is holding some kind of medallion. When Carter touches it, he finds himself in a place where he can leap incredible heights, among other things. He later encounters beings he has never seen before. He meets a woman who helps him discover that he is on Mars, and he learns that some kind of arrest is going on. Diolch random person ar IMDb. Ddim lot mwy clear, ond roughly lle da ni'n mynd. Roughly, yeah. So mae'r ffilm yn cychwyn efo... Everton erbyn Man U. Yeah, Dominic... 100%. So mae'r voice-over, a ti'n gwybod bod y voice-over basically yna ar ôl rhyw studio notes yn dweud sy'n neb yn dall beth sy'n mynd ymlaen. So mae'n dweud oedd the planet you know as Mars, it has another name. That name is Barsoom, and you think it's dead, but it's really very alive. Wedyn, See, yn straight spin, ti'n gweld, mae hwn yn gweithio yn 1917. Mae hwn yn gweithio yn 1917. A dim byd gyda wedyn ydy fatha... Di hwn ddim yn gweithio camlynedd wedyn. Everton versus Lerpwl, a dyma gen ti Dominic West ar gyfer Lerpwl. Wedyn mae Max... get it, man. Yeah, mae Max... Tîm coch yn erbyn tîm. Yeah, so Mark Strong yn cyrraedd. I wneud popeth yn well fel arfer. Ac yn rhoi fatha rhyw super weapon i Dominic West, a mae o'n fatha... Sy'n chwarae Lerpwl. Sy'n chwarae Lerpwl, a mae o'n just o'n trwy... A ti beth i fi allan ydi, mae Dominic West yn byw ar un o'r Predator cities o Infernal Engines. Oh my god, yeah. A mae Everton yn byw mewn dre o'r enw Helios. Helium, yeah. Helios o'n eisiau dweud. So, mae hwn yn dod â ni i prif broblem y ffilm yma. A dwi'n mynd i'r rhoi allan Sioned's basic scenario. Na, mae gennau, beth sa ti'n deud, proposal ar gyfer y PhD ar gyfer y ffilm yma. So mae'r ffilm, mae hwn yn based, mae'r un peth pan oedd George Lucas a Steven Spielberg yn watched 1940s adventure films a nathon nhw Indiana Jones. Ond be oedd yn ffynnu am Indiana Jones, oedd Indiana Jones yn creation o'r 80au, so oedd o'n witty ac yn wisecracking, ond oedd o'n set yn y 30au. I get it. Mae Andrew Stanton y cyfarwyddwr, oedd o'n cyfarwyddwr, oedd o'n o Pixar, oedd o'n gweithio ar Finding Nemo, oedd o'n gweithio ar Wall-E, oedd o'n gweithio ar Toy Story. So boi o Pixar sydd wedi deud, hei, dyma'r stuff o'n i'n darllen pan o'n i'n kid. Dio ddim wedi cwestiynu, dio ddim wedi mynd, hei, ti'n gwybod be, di hwn ddim yn mynd i weithio i fel 90% o'r blaned. Mae hwn just yn mynd i weithio i'r 10% sydd yn boys gwyn sydd wedi tyfu fyny efo'r stwff ma. A beth sy'n waith ydy, mae nhw'n patchio'r tyllian y gyd of exposition. A mae yna gymaint exposition yn hwn. A dwi dal yn teimlo ar goll. Yeah. So mae nhw gyd amdan, but this inspired Star Wars, this inspired every fantasy novel. A ti'n gallu deud, cos mae o'n hen cyn i gychwyn. Mae'r ffilm, mae'r holl cysyniad y peth yn outdated. Yeah. Does na ddim ffordd wyt ti'n mynd i hidden. Cos sa fo'n unrhyw planet arall. Dyna'r whole thing. Maen nhw wedi neud point o peidio rhoi Mars yn y title, achos ti'n darllen ar y thyglau yma ac oedd y Disney ad executives yn deud granda, allan nhw ddim rhoi Mars yn efo. Mae bobl yn meddwl bod o'n 1950s schlock, mae bobl yn mynd i feddwl bod o'n bybynnag. Dyn ni ddim yn rhoi Mars yn y title, ni just yn mynd i gael John Carter. So pitch fi, ti'n cychwyn y ffilm efo John Carter ar Mars yn diffro. I bet you're going to wonder how I got here. Na. Ti just fatha, wedyn mynd o fatha yn edrych y gwmpas. Mae'r dynion gwyrdd yn ffindio fo a fatha mynd beth ffwc o ti, fatha beth. A ti'n cychwyn o fanna yn ytrach na'r... A wedi bod darganfod bod o efo'r pŵar ma fel mae o'n mynd yn ytrach na beth sgyn ti di'r sîn gwirion ma lle mynd... Ond oedd o'n bach yn... funny lle oedd o fatha just yn trio'r powers mae gyd a wedyn just yn mynd fatha smack oedd hwnna'n awful, oedd hwnna ddim yn gweithio allan achos so mae'n troi allan pan wyt ti ar mas mae fel Superman oedd ni am hynna o hir ti'n meddwl amdano fo
yn realistically, ond mae o'r un un, dyna lle mae Superman di dod o de, lle mae Superman ar blaned yma yn all powerful, ond ar blaned fo, just normal being. A dyna di'r theory yn hwn de. Mae 5 munud o very misjudged comedy lle maen nhw'n cael John Carter i literally smacio'i hunan fewn i'r llawr. A mi o fatha bron yn crio bod o'n quite dach beth sy'n ymlaen. Os nhw di cast... O'n i'n licio'r ffaith bod o'n dangos bod o'n ddim di master powers o straight away. O hwnna rhywbeth da. O fewn fel 2 funud. O'n mynd mewn 5 munud o just fatha slapstick, crash yma i'r ddiar. Mae'n fatha, too much. So, dwi'n mynd nôl i Sioned's PhD ar John Carter, a dwi'n mynd i cael ngheg wedyn a gwch chi siarad amdano y ffilm. Dwi wir yn teimlo, mae gennau lot i gael allan am y ffilm yma. Mae hwn, swn i'n lyfio bod fi fel Karina Longworth neu Blank Check neu rhyw fath o ffilm podcaster sy'n gallu really digio fewn i yr whole, mae hwn yn encapsulatio lot. So Fanwank, yr boys gwyn ma oedd mewn pŵer yn Disney, oedd mewn pŵer yn rhedeg studios ar y bryd, yn deud, hei, o'n i'n darllen hwn pan o'n i'n kid bach. Great. Mae'r un peth a sut mae Ghostbusters yn cael ei ail-wneud, mae'r un peth a sut oedd Star Wars yn cael ei ail-wneud. I get it. Ond mae'r stori wreiddiol, achos mae fel ni really siarad yn agos i stori, mae'r stori wreiddiol yn gynhenid hiliol. Mae'r whole point y stori yma ydy, mae o'n dod o gefndir The Old West, lle oedd dal brwydro mynd mlaen rhwng llwythau brodorol a bobl gwynion y West, Mae'r llwythau brodorol erbyn hyn yn decimated, mae gen ti reserves, a oedden nhw'n force to be reckoned with yn yr adeg yma, yn yr Civil War, pan oedd y boi ma'n siarad amdan. So maen nhw'n cael ei gweld fel other, fel alien, fel gelyn. Ti wedyn yn cael filmmakers gwyn i gyd, storiwyr gwyn i gyd, dynion gwyn i gyd, yn creu'r stori ma amdan yr hero ma sydd effectively yn racist boy gwyn, sydd yn mynd i mas, sydd wedyn yn cael i droi fewn i civil war rhwng bobl sydd yn humanoid ar mas, ond yn cael ei disgrifio fel red people. A mae hwnna, dwi ddim yn gwybod be di fel sylfaen hwn yn y stories. Your red woman ydy'r The Princess of Mars. The story ydy A Princess of Mars amdan Deja Thoris yma. Mae hi yn actores gwyn blond efo llygyd brown sydd wedi basically cael ei dipio mewn Tanya Whitebits lotion a ydy cael facial tattoos Maori effectively wedi'w rhoi ar hyddi a lenses glass fel Daniel Craig kind of glass a basically i gwall hyd i deion so mae'n edrych fel rwy'n sydd yn trio edrych fel Native American a mae hi come on, dwi'n gwybod, yes, ti'n hefo fi, yes, drychau, yes, faint o fake tan, ti'n edrych dros stills y ffilm mae gyd, maen nhw'n fake tanio does na ddim bobl hil gwahanol o hwn, mae pawb yn wyn yn y ffilm ma. Iawn beth ti'n dweud, dallt yn iawn, a fod nhw am ryw reswm wedi castio pobl oedden nhw meddwl oedd yn iawn i'r rhan yn hytrach na mynd amdan. Sut fysa bobl yn edrych os nhw wedi byw mewn hael ar hyd i oes? Ti'n gwybod be? Ti jyst yn edrych ar y gwahaniaeth rhwng, na genuinely gadael ti jumpio fewn, dwi angen just sbio, meddwl i am castio hwn heddiw. Mae 10 mlynedd yn ôl, meddwl i ar leap sydd wedi digwydd mewn castio rhwng rwan a 10 mlynedd yn ôl. Bysa ti ddim yn castio'r ffilm ma mor wyn. Exactly. Mae mor wyn. Mae o mor wyn. Mae na boint yn dod yn y ffilm lle mae Taylor Critch yn maen nhw'n mynd o fod trwy y crowds yn helium. A mae pawb arall yn helium yn bobl nes i trio edrych amdan bobl o diverse casting, doedd nhw ddim na. A wedyn gen ti'r hen ddynas na efo'r fake tan, a sbia gwyn maen nhw'n neud i Taylor Hirsch edrych. Maen nhw'n actively ddim yn rhoi unrhyw fake tan yn efo. So mae o'n edrych
edrych, a dwi'n yn gwybod beth Andrew Stanton, y boi Pixar ma, yn trio mynd, oedd o probably meddwl mwy amdan, dwi eisiau hwnna edrych exactly fel o'n i'n meddwl amdano fo pan o'n i'n kid bach. A di o ddim yn meddwl amdan, hei, gesio be, gallai dy bobl ma fod ar mas. Oedd Star Trek yn neud o'n y 60s, oedd Star Trek yn castio aml hil yn y 60s, a dwi'n gwachod y ffilm ar rwan, a dwi'n falch bod y ffilm yma wedi absolutely bomio, cos doedd o ddim yn heiddi cael trilogy o bloody wank, y stori hiliol yma gyda'r... Sorry. Ti'n o'ch iawn. Mae yna dewisiadau odd yn digwydd trwy'r whole thing, a maen nhw'n trio cramio lod o bethau cymlaeth i mewn. A hwnna ddyn yn yr erthigol oedd nhw'n sôn amdan y ffaith ar syniad greiddiol oedd nid o fath ar ryw sioe teledu. A sa ti'n gweld o fath ar ryw Game of Thrones-y type multi-part series. Falle sa fo yn gweithio fel na? A dwi'n meddwl, ond y ffaith bod nhw wedi... A ti'n be oedd nhw'n mynd fatha, da ni galw fo'n hyn wan, a hwn di enw fo wan, a hwn ydi boi yma, a hwn di boi yma. Ti'n fatha, dwi'n ffacin ar goll, beth sy'n mynd ymlaen. A maen nhw jyst i tre cramio gymaint o bethau mor cymlaeth. A fatha... a ti just methu cadw mlaen efo fo, so mae hi'n pethau mae gyd yn tynnu chdi allan o'n fo sydd yn wedyn yn eich di sylweddoli shit, mae fel ti'n dweud, y diverse casting, y syniad ma fatha bod oedd Gyda yr Princess of Mars fatha tynnu chdi completely allan cos fatha sa'n neb yn edrych fel la. So animator ydy'r dwi'n gwybod na fod nhw ar maen nhw ar Mars a maen nhw eisiau edrych o wahanol a bla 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 ac wedyn so mae'r pobl dwi'n mwyn cofio beth yn nhw Tark y bobl gwyrdd Tharks so mae hwnna'n gweithio pyn bach fatha mae'r animation yn gret arnyn nhw achos mae'r boi ma'n animator mae'n gret maen nhw fatha heina'n Bugs Life Grasshoppers so mae hwnna'n gweithio yn gret ond o ran y casting diverse mae o'n y Paul yn meddwl nôl yn fo a dwi just nes i trad o'ch ti'n siarad yma nes i fynd IMDb ag efo'r cast mae yna llun does o pawb sydd yn y cast a fedrai'm gweld neb sydd ddim yn wyn yn y cast mae gyd sy'n scroll trwy ddo fo mae yna drost dwi wedi edrych trwy 100 o bobl o fyma wrth gwrs mae yna rei efo nhw dos gyda nhw'n profile picture ond o bawb sydd yn efo llun neb yn croen darllen yr erthygle ma amdan it's 10 years after John Carter it's a shame that does na neb yn pigo fyny ar hwnna ar yr erthygle ar y fideos dwi wedi watched dydyn nhw'n pigo fyny ar dyma oedd o profoundly mae'r stori yn profoundly allan o'i amser a pan mae Bryn yn dod fyny efo actually the boy ma'n eitha eugenicist ti fel tracks a be oedd a hwnna mynd yn dod be oedd y sôn i fi mae'r ffaith na bod hwn ond di cael 10 mlynedd yn ôl o'n i'n disgwyl 15 mlynedd yn ôl o'n i'n meddwl fel mae o'n oes wahanol mae o'r last gasp achos oedd wedi dod allan just cyn Avengers a dwi'n meddwl bod Avengers yn sea change o ran castio syndod fatha diolch yn teimlo o'r un blaned so ti'n meddwl beth gan amla yn yr sections yma dwi'n mynd trwy a na i fynd trwy'r plot a na i fynd trwy hei dyma'r stori dwi genuinely oeddech chi'n gwachod live reactions fi pan o'n i'n gwachod hwn sut mae di cael listio fyny yn fy mhenni a'r rheswm mae o'n edrych y ffordd mae ydy fod gen ti Confederate sef y tîm coch yn y ffilm ar Mars ac mae gen ti'r Union dyna dyn nhw yr tîm glas sef y pobl sydd yn ennill yn diwedd y ffilm a wedyn mae gen ti'r pobl gwyrdd ma sef yr un deud cochion sydd yn ffocin canol sy'n sbwylio bob dim pam bod nhw yma sef y natives mae'n edrych fel a dyna pam mae o ella wedi edrych drost y casting dwi'n mwyn gwybod os ydy'n neud ar bwrpas neu fod o just inherent bias beth ti'n gael efo y llais y tag
Ond, so felly, lle mae y bobl du oedd yn slaves yn ystod... Dydyn nhw'n rhan o hanes America yn yr official hanesion ma. Mae'n rhywbeth i cwffio drost yn yr Civil War ac rhywbeth i'w anwybyddu fyny tan bod Civil Rights Movement yn dod. Oedden nhw'n ffermwyr, oedden nhw'n cowboys, oedden nhw'n gerddorion, oedden nhw'n rhan o'r workforce ma, ond oedden nhw ddim yn heiddi i lle... O leodd yr Indiaid cochion yn rwy'n i frwydro yn erbyn, lle oedd bobl dion oedd wedi dod i America, ddim hyd yn oed yn cael y status yna, bod nhw'n, fierce warriors i ti cwffio yn erbyn, oedden nhw jyst yn cael ei diastyru. A inherent racism, beth ti'n galw fo, unconscious bias. So ni'n teimlo, does na ddim mention am dod â hwn fyny i sut mae America'n edrych rwan. Os wyt ti eisiau gwerthu ffilm yn 2012, ti angen i'r ffilm na edrych fel mae America'n edrych yn 2012. O hwn oedd yn deud yn yr fatha what went wrong erthigol na, oedd nhw fatha, he's a Confederate captain. Ooh, awkward. A oedd nhw fatha, we can't ignore it, we just like... get past it. So maen nhw'n mynd trwy trwy ddeud bod y boi ma ddim eisiau cwffio ar unrhyw ochr rwan. Bod o di wneud i frwydro, a mae wraig a'i ferchod i marw mewn tan. Yn ystod y brwydro. So mae o di deud, dwi'n mynd i cwffio ar ochr neb. A dyna beth sy'n dod fyny, pan mae o'n mynd i mas, mae fel, dwi'n eisiau bod yn rhan o'ch Civil War chi, mae Civil War yn dynistrio. Ond dydy o ddim yn cwestiwn ni. I don't... dwi'n cwffio ar agor fel. Not my cause. Not my problem. A dyma ydy prif broblem arall y ffilm. Mae'r prif gymeriad yn rubbish. Dydy John Carter yn ddim byd. Mae enw fo'n generic. Sut wyt ti fod yn gwerthu ffilm gyda enw generic? Doedd y ffilm ma ddim yn gallu cael ei werthu dramor. Beth i licio ti, fel yn dweud Captain Carter. Ti fel, Hayley Atwell oedd yn ymhen. 100%. Dyna peth, pan eisiau chwilio am y ffilm, a nath hwnna ddod i fyny Agent Carter. So well mi wylio hwnna, really. 100%. Meddyliwch chi rwan. So, mae'r dyn yma'n ddim byd. Mae'r dyn yma'n nothing. Meddyliwch chi, bysa'r faint o fanboy syna o John Carter, y thing mae'n bysa ti'n castio person di, neu sa ti'n castio actor Native American yn bysa hwnna'n stori fwy diddorol. So hwnna'n stori o, mae'r person yma'n dod â aspect wahanol y Civil War. Os dim rhaid sticio i'r gwreiddiol na gais. Ond oedd y cyfarwyddwr, oedd y sgriptiwr, oedd nhw fel, mae'n gamwedd arno ni i newid dim o hwn. Da ni'n newid dim o hwn. Oedd hwn yn berffaith pan o'n i'n 12. A dyna oedd union beth oedd Shari ar diwedd y ffilm. Nes i bwyntio fallan a wedyn, nath i ddeud, dyna union sy'n wrong efo'r ffilm ma. Mae wedi cael ei wneud gan fanboys ar gyfer fanboys. A dydy o just ddim yn gweithio. Shari... Os wedi cael rhywun arall sydd ddim yn gwybod byd o'r source material di edrych arno fo a di wneud o, fos wedi bod yn ffilm cant gwaith gwell. Shari, tid ar y siow. Dwi wedi dweud o'r blaen lan i gael fatha Aled a Shari. Aled a Shari, jyst i siarad amdan shit. So, hon yn un o'r rhai cynta dwi wedi bod yn flin amdan yn gwylio. Dwi wedi bod yn flin amdan yr anghyfiawnder o'r ffilm yma, bod y bobl ma di cael neud o, y ffordd nath o'n neud. Achos Andrew Stanton, yndi, nath o Wall-E, I mean, gret. Mae yna problemau hefo Wall-E hefyd, ond dim dyma'r benod. Dwi'n mynd i siarad amdano hynna. Ond mae'r viewpoint yna yn Wall-E hefyd. Mae'r viewpoint o, yr Americans, they do okay in the end. Does na ddim angen cwestiwn. Ie. Fine. So mae'r animeiddio yn y ffilm yma yn gret. Dwi ddim, does gen i ddim i yr actual, dwi'n cofio, bobl gwyrdd. Y thargs. Amazing sut oedden nhw'n ffitio fewn i'r holl beth. Beautiful. O'n i'n well impressed. Gwaith VFX amazing. A mae hyn i gyd yn CGI, complete CGI characters, a mae nhw'n teimlo'n wir. Mae'n gret. Mae'r VFX gwaith, a ti'n gweld mae'r ffaith bod o efo
cefndir mewn animation. So a ti'n gallu deud, ond dyna di'r broblem. Mae gen fo cefndir mewn creu animation. A mewn ffilm Pixar, mae gen ti'r story team tu ôl ti yn crefftio straeon sydd yn mynd i wneud i bobl crio yn y ffordd Americanaidd. Dyn nhw'n Ghibli films, obviously. Ond ti'n mo, Pixar films, oce. Ond, y tro ma, doedd gen fo neb yn deitha fo, dim dyma y stori sydd angen, dim dyma sut mae America'n edrych rwan. Dydy hwn ddim yn mynd i connectio fo cynulleidfaoedd. Dwi'n mynd deud i beth o ti. Na. Dwi'n ôl i'r art yn cychwyn fatha. Be mae hwn yn deud? Dwi'n mynd deud i beth amdan lle da ni'n bydd. Does na ddim barn, mae na criw o tua 6 Apache Warrior neu Apache just pentrefwr yn y ffilm yma. A maen nhw'n gweiddi ar yr Americanaidd. Da ni'n cael clywed be maen nhw'n deud. Mae gyd ti'n cael clywed yr restatement, cos dwi wastad yn gwasio'r hyn restatement, ydy John Carter speaks Apache. A mae o'n trio gwella, mae'n trio siarad rhwng y ddau ti. Ond da ni'n gwybod be maen nhw'n deud, da ni'n gwybod i berthynas o gyda y criw Apache. Dydy'r cymeriad yma'n ddim byd. Doedd o ddim yn heiddi llwyddo. Mae hon yn ffilm di ddim yn y ffaith bod hi'n deud dim byd a dwi'n really flin. A dylwn ni trio cofio bod hwn yn fun podcast. Fos nhw'n gallu pwysleisio mwy ar y ffaith fod... Fos nhw'n gallu rhoi subtitles i'r dan Apache i ddangos fod o yn berson da ac yn gweld fatha'r ochr y bobl. Diolch yn dod drosodd fel person moral, diolch ddim yn dod drosodd fel person sy'n heiddi bod yn arwr. Mae just yn cael basically endio fyny fel girlfriend o'n Princess of Mars, mae hi'n hoti. Ogof air. Mae o yn ond yn cael yn involved pan mae'n gweld, mae hi'n she's alright. She's babe. She's rubber babe. Her name would be Abraham Lincoln. So, di bod yn stori ddiddorol, so di bod ddim yn lwcar. Well, the Princess of Mars, average looking warrior queen, ti'n mo? Dyna lle swn i arni. A wedyn, mae hi'n glanio nôl ar Mars, a mae nhw fatha, o dweud, stay behind me, ma'am, a fatha mae o'n cwffio efo'r sod, a wedyn mae hi fatha pick of a sword, a fatha ar ei wald. Ond mae'r thing yna yn yr erthigol, lle mae nhw wedi torri gymaint o'i darn hi allan, oherwydd mae hi yn sefyllfynu mwy yn y footage greiddiol, yn y stori greiddiol, lle mae hi yn rhoi slap iddo fo dweud, I am the princess, what the fuck do you think I am? So, dyma di'r paragraff. So, yn yr erthigol ma'n The Wrap, so mae'r actores, be di enw hi, Lynn Collins, yn siarad amdan, he's an actor Deja. I think a lot of the things that the conflicts came in about were my character, because she's written in the original script. I slap him 4 or 5 times in the movie. I mean, she's the Princess of Mars. She's like a warrior. I think probably what ended up happening, and this is just speculation, but I've had a lot of time to do that, said Collins. I think ultimately Disney was like, she's too strong. She comes off as a bitch. She comes off as too hard. You guys need to add scenes that soften her up and cut anything where she's physically violent, basically, to John. What makes this even funnier is that her chemistry read... What makes this even funnier is that her chemistry read, so a scene lle oedden nhw di ymarfer hefo Taylor Keach a Lynn Collins. What makes this even funnier is that her chemistry read was one of the scenes where she slaps John Carter. A doedd na, yn union, dwi'n gwybod, di hwn ddim yn mynd i fel mega hwyl i gwrandawyr ni, achos gan amlad, da ni just mynd trwy'r sgript a just mynd, mae hwn yn hilarious. Diolch werth dweud. I mean, mae Bryan Cranston yn y ffilm. Mae Bryan Cranston yn y fo fel Colonel Exposition. A hwn di'r unig peth a dyna'r unig beth mae'n cael neud. Mae am 5 munud i wneud fatha rhyw nonsense o scene lle mae wedi cael gafol ar Carter, mae nhw just yn darllen exposition ato fo, a mae o'r ei headbutt i Colonel Exposition. O'n i eitha licio'r darn yna, o'n i ffeindio fo'n ffynnu. Ond oedd sgwennu'n dda, oedd o ddim yn neud fi licio John Carter. Tîm fyma, ti'n mynd i fod y grant ar y fi'n siarad, a wedyn mae just yn trydenig, and that's it. A wedyn ti'n nôl yn yr un sefyllfa, reit, a ti'n gweld mae trwy'n fod i torri a bla bla bla, ac mae o'n eitha ffynnu, a mae'n gorau mynd dros yr un sbîl eto, a wedyn mae'n denig eto, a wedyn so mae'n gorau neud o eto, so mae hynna eitha ffynnu. Ond eto, mae'n just oedd ti'n gwastraff o'r actor. O amser, o... Ond eto, ti'n
Diolch yn symud i byd ymlaen. Diolch yn deud i byd mwy i chdi am y cymeriad. Diolch yn ychwanegu beth. Mae'n just yna am cheap laugh. Yr un peth ydi pam bod yr sequence pam yna ar Mars yn neidio gwmpas yn trio ddod i arfer i bod. Dyna pam mae hwnna'n mynd o'n mor hir just am cheap laugh. Diolch yn helpu'r stori mynd ymlaen hynna hir. Mae yna ddarna o'r ffilm o'n i'n meddwl oedd yn gweithio. O'n i'n chwerthin yn y darna yna. Ac wedyn, mae yna ddarn yn efo, lle, dwi'n yn gwybod beth i'r rating y ffilm ma, ond dwi'n cymryd fod o'n 15, oherwydd... oherwydd fod pan mae o efo y bobl gwyrdd na i gyd yn atacio fo, a mae o efo massacre. Mae fel Game of Thrones level... Battle of the Bastards level, chopio pobl i fyny. Dwi'n mynd i edrych yn i'r BBFC wan, bewydd. Mae yna flashbacks yn ôl i fo yn cochi wraig. Mae'n actual fel dead body scene fan'na does? Oes. Ac o'n i'n meddwl, oedd yr editing yn fan'na yn wych yn y ffordd oedd o'n gweithio, yr ffordd oedd o'n torri rhwng y gorffennol a'r presennol. Mae o'n 12A. Oedd o, am fod oherwydd oedd o'n chanelu y rage oedd gyna fo o gochi i wraig a'i blentyn. Mae'n fwy, mae'n dylai fod yn fwy na tol. Just oherwydd fod nhw yn fucking aliens. Dydy o ddim yn cyfiawn. Na, dyn nhw'n humans, nath nhw. Fod iawn, fucking just malu yn racs. Oedd o'n absolutely ffiaidd, ia. Mae'r gwaed i gyd y las sydd fatha, dim gwaed. Mae'n ffain. A wedyn mae'n dod allan ohono fe i gyd yn las fatha Braveheart. A ben i lyfio, un o'r trafodiad nes i chwerthin yn lot oedd yn agos i'r diwedd lle maen nhw eisiau mynd i stopio'r brodas. Maen nhw gyd yn ymosod. Lle mae'n very Jupiter ascending, ia? Ia, maen nhw gyd yn ymosod ar yr infernal engine. A maen nhw'n manage o torri mewn i'r infernal engine. A sy'n neb yna. Mae'n lle wrong. A maen nhw'n mynd fatha, lle mae pob? A mae'r gad yn mynd, maen nhw'n y brodas. A di'r ei slap yn o'r gefn i ben. Gefn i ben o. A nes i just cochi. Doedd na ddim moment, dim digon o moments fel na. Mae o just fatha, y ffilm di cael ei reid at ei gilydd gan i'w 6 person wahanol. So hyn ydy beth i'n ddrwch, so nhw'n sôn, nath nhw'n mwyn y live ffilmio'r ffilm 2 waith. Dyna ddrwy di dweud. Dwi di ffindio erthigol fan hyn, so nes i googlo John Carter plus racism. Ac un erthigol sydd wedi dod fyny efo nhw gyd fel yn actually cwestiynu hwn. So Screen Rant, be bynnag da chi'n meddwl o'r wefan Screen Rant. My headings o gyd fel John Carter wasn't a popular enough brand to be successful. John Carter focused too much on setting up a sequel. John Carter was filmed like an animated movie, not a live action movie, sydd yn neud sens achos Stanton dyna i ffilm gyntaf fo. John Carter's budget made it tough to be successful because it just literally costio gymaint and a gymaint. A John Carter had a terrible marketing campaign because mae'n troi allan oedd yr executives oedd wedi greenlight to John Carter wedi gadael Disney, so oedd na neb yn y studio. Oedd yn teimlo fel yn perchnogi fo yn deud, hei, ti'n gwybod be? Gwybod yn byd amdano fo. Basically, oedden nhw'n cerio amdano fo ac oedden nhw just fel, whatever. Ond sut wyt ti'n marchnata rhywbeth fel un, mae'n gan mlwydd oed erbyn hynna, ti just fel, dydw mae'n mynd i fod. Mae angen cael ei gymryd Ruth Stanton ag i ail sgwennu moderneiddio cyn iddo fo gael ei ffilmio. Mae yna syniadau yna, mae yna byd yna, mae yna... Ond y broblem ydy, y syniadau yma ydy'r syniadau mae stuff fel Star Wars, fel Indiana Jones, fel pob fantasy property arall wedi mynd mlaen i wneud. Mae wedi wneud yn barod. Dyna oedd y peth o gwylio'r ffilm a oeddech chdi'n gweld 10 ffilm arall i fewn yna fo'n barod o ddad. Be ni'n lyfio, so fatha mae yna bits, fatha lle mae'r cymeriadau neu fatha mae hwn yn teimlo fatha di ni wedi bod i ffilm hollol gwahanol. So mae Dominic West ar ôl y Battle of the Bastards maen nhw'n glanio i achub y princess a mae o yn deud fatha, you were lost, I couldn't live with that on my conscience. So ti fatha, ti di waipio allan
90% o bobl sy'n byw ar y planet. Mae yna gymaint o casual marwolaeth yn hwn. So mae'r ffordd mae Deja Thoris yn dod at y Thargs, sef y boys. So mae hi'n tywysoges y tîm glas? Glas. A mae yna rhyw battle yn yr awyr uwch benne nhw. Hi di centre forward Everton. A ti di deall di. Ond, mae'r celf yn beautiful, mae'r air-battles mae'n beautiful, ond mae hi basically yn dengid, a mae hi yn crasio airship carrier cyfan i bobl hi. Dim cerio gwbl. Mae hi'n glanio, mae'r helicarrier o Avengers just yn crasio mewn i'r ddiar. A mae'n beautiful, mae'r animation yn beautiful, ond mewn service story sydd yn deud dim byd. Mae Dominic West yn efo fel, dyle fo fod yn gymeriad really pivotal yn efo, achos mae fel The Evil Prince sy'n mynd i brodi hi. Dydy just yn ddim byd. Mae Taylor Kitsch yn castio shocking. Mae o'n rubbish. So apparently Tom Cruise oedd o'n un o'r opsiynau. So Tom Cruise yn waith. Prif gymeriad, Ie, sorry. Mae ti'n meddwl amdano fo, Mae enw fo'n really just... Mae jyst yn boi ifanc ffit. Dydy o'n neud ddim y ffordd wedi sgwennu. Ti'n gwrando ar yr interview Andrew Stanton na yn deud, this is the one I wanted. Ag pam nath o weld fo'n gweithio efo y princess, oedd yn deud, they just work together, great. Ag nhw oedd y dau gweithio yn y ffilm i fi. Just dda. Chos mae gen ti bobl fel... Willem Dafoe yn un o lleisiau bobl gwir, y Thargs. Oedd o'n actually gyda actio fo, doedd? A dyna beth sy'n ridiculous. Oedd gen nhw fel motion capture stuff. A ti fel, dwi hwn ddim yn teimlo fel ffilm lle oedd motion capture actually angen reidiol. Ond eich fod o'n di helpu oherwydd oedd y cymeriadau yna'n eistedd fewn yn y scenes lot gwell. Na. Nes i bathu... Oedd Samantha Morton yn y ffilm yma? Pwy nath spotio Samantha Morton yn y ffilm yma? Samantha Morton, actores spectacular, ac oedd hi'n actio y cymeriad mwyaf diddiolch, sef un o'r Thargs gwyrdd, oedd basically yn rhyw fath o ceithwas, oedd yn cael ei brandio hyd. Merch y beg. Ond yn ei diwylliant nhw, does dim plant. Wyau pawb jyst yn cael ei fel chucio fewn i pit, maen nhw gyd yn cael ei geni, a wedyn maen nhw'n seithi fel y rhai sydd ddim digon cry neu rhywbeth. I get it, eugenics, Bryn? Anyway, oeddech chi di ffindio unrhyw bit ffynnu a doniol a gwerth ffilm di ddim mae iddyn nhw'n? Achos y broblem ydy, oedd o rhy ddrud, oedd o bobl yn gwneud o'n cymryd o'n rhy serious, so doedd o ddim yn ffilm di ddim knowing. O'ch ti methu chwerthin arno fo'n agos? Na, ti methu chwerthin arno fo? Ag eto fatha just, ma'na... So mae gyd ti mewn i gael y rule of threes mewn comedy, right? So dyna pam oedd gyd ti fatha'r 3 escape attempts. A byddai'r pam oedd gyd ti fatha'r 3 o'n nid. A mae lot o'n o'n teimlo fatha, oce. Ti di neud o'n, oce, fine. Just move on. A lot o'n o'n stwff... A ti'n gorau patchio'r tylla efo'r exposition mae gyd, just i trio cael y thing in a sense. So mae gyd ti reit yn dechrau, mae gyd ti'r voice-over yn dweud, you call it Mars, we call it Basw. Ti'n gwybod hwnna studio notes, chos y neb yn dall be ffwc am ymlaen. So ti'n gorau rhaid. Wedyn mae gyd ti lein wedyn lle mae Taylor What's-His-Face yn dweud, where on earth am I? A mwyn yn ADR lines di cael ei ychwanegu ar wide shots. Mae gen ti Mark Strong yn fo, just yn mynd... Mark Strong yn siarad galed, gymaint o fucking exposition. So nes i bathu term newydd. Strong's position. Neis. Ydy o'n neud yn aml. Ie. So mae o'n gwario hanner yr amser yn esbonio am y ffaith bod mae'r 9th ray ma, a mae'r rhaid i... gwyddoniaeth. Fydd neb gwybod am y 9th ray, ond yr unig ffordd i wneud hyn ydy mae'r rhaid i'n bod brodas. A ti fatha, ond pam ddo? Mae'n gyn gymaint exposition. Dwi'n dal yn dall pam. A dwi'n dall be oedd Mark Strong yn trio neud. Dwi'n dall... Ti'n gwybod un peth na i hefyd ddeud amdano y ffilm ma? Falle, sorry, dwi jump ar Randy Bryn. Iestyn, ti di gweld yr poster? Wyt ti di gweld y DVD cover?
Pan India. So, mae o just yn fo ar ben un o'r mega elephant yma. Efo'r cilch mawr rownd y enw. A di o'n deud John Carter, John Carpenter, want to hwnna'n ffilm lot gwell. John Carpenter mewn melyn. So hwnna, John Carter. John Carpenter goes to Mars, fucking... John Carpenter's John Carter of Mars. Yes, hwnna di o! Mae'r poster hyll, achos mae'r typeface maen nhw wedi defnyddio i sgwennu yr enw generic John Carter yn edrych fel... Ariel. Ydy, 100%. It's Ariel bold. Mae o'n... Dwi'n syllu yn efo rwan, dwi wedi cael llawer iawn o port a 3 G&T. Mae nhw'n just yn siarad allan. Dwi'n deitha chdi Ariel di hwnna. Mae nhw'n just yn siarad allan trwy drws gyn gyntaf. Ffiaidd. It's beautiful space epic. A mae'r ffont maen nhw wedi dewis am y llun yma yn deud, shit, mae gwaith cartre fi angen bod fewn fory. Mae nhw'n neud o ar y bus, ar y ffordd i'r cyfarfod. Disney's John Carter. Mae'r Disney font. Mae nhw wedi slightly tweakio fo oherwydd y J, ond generally fucking, mae'n horrible. Ariel di'r gweddill. Sa'n neb yn gyfio shit heblaw amdan y cyfarwyddwr amdan hwn. Ar tîm VFX. Mae'r tîm VFX. Achos bod y boi ma nath Wall-E, y boi ma Finding Nemo, y boi ma nath Toy Story. And just answer, mae o'n cael ffilio fyny. Gret. Yeah, let's go. Os ti eisiau gwylio fo ran VFX, brilliant. Os mae yna breakdown o hwnna i gyd, mae werth i weld. Oedd o'n lot. Oedd €2.10 munud. Oedd o'n mor Jupiter Ascending i hefyd, cos o'n i just fel, mae rodas... Ond na bits yn efo'n bydfer, ond o'n i'n... Oedd yr holl Captain Marvel Jupiter Ascending, be arall nath ni ddeud oedd o'n debyg i ar dechrau? Infernal Engines. Mortal Engines. Mortal Engines, ie. Mortal Engines. So eich fod y ffilms bob dim da ni siarad am, Star Wars a bob dim fel la, wedi cael ei influensio gan hwn. Ond di cymryd y pethau da allan o'n efo, a di troi o fewn i rhywbeth arall. Wel, di Mortal Engines. Exactly. Lle oedd hwn wedi dod o'r syniadau. Ie. Doedd hwn ddim yn finished product. Doedd hwn... Ond... Mae rhywun wedi cael fatha... A mae Dune hefyd efo... Lle mae bob dim sy'n hedfan efo'r flapping wings ma. Dwi dal eb watcha hwnna. Mae'n awful, dydi. Ie, disgwyl tan yr island. Disgwyl tan yr island yn watcha ddau fi gilydd. Mae'n graen o syniad da. A ti fatha... Mae'r celf yn beautiful. Diolch yn ffilm hyll. Mae'na bits yn efo lle ti'n mynd... Di hwn yn quite... Mae'na editing choices. Darna green screen. Mae'na editing choices gwael. Dim di ffilmio fo tu allan a ti'n gwybod mae hwnna ar green screen. Pam yw ar y pod racing scene. A mae'r lighting ddim yn matcho. Ond ti'n oedd hwn 10 mlynedd yn ôl, ond hefyd dim ond 10 mlynedd yn ôl. Ti'n gwachio Jurassic Park a mae hwnna'n ffain. Ond ti'n cymharu hwnna i pobl gwyrdd, William Dafoe y Thargs. Dwi wedi gwachio'r ffilm a dwi wirioneddol di'r enw yna myth yn mynd i fewn i'm henni. Na, oherwydd oedd y mor agos i'r source material oedd y mel fedram newid enwar things mae gyd. Does na neb yn fans o John Carter ddo? Na. Ti yn gallu dod o stuff fel Guardians of the Galaxy achos oedd bobl fel, actually Guardians of the Galaxy eitha ffyn, ac oedd Marvel fel gryna, dyn ni wedi gwneud gymaint o lwyddiant ar stuff fel Iron Man, llwn i wneud hyn. We don't give a shit. Doedd na ddim byd. So, a ti'n gwrando ar y podlediad dyn ni di... dwi'n gobeithio falle nhw'n i lincio iddo fo, yes, dwi'n gwybod am hwnna, yr podlediad dyn ni di gwrando ar hefo Andy Stanton. A mae i gyd amdan, o'n i'n nabod y bobl ma'n Disney, o'n i'n nabod y cyfarwydd yma, o'n i'n nabod yr exec ma, o'n i'n nabod pennaeth y studio. A mae i gyd yn teimlo fel, mae'r boi ma di bod mor llwyddiannus, mae o'n cael indulgence, mae fel blank check, fel y podcast blank check dwi'n gwrando arno loads. Mae o'n cael yr indulgence yma, mae o'n un o'r bobl dynion, gwyn, sydd yn cael yr hawl i wneud hyn. Mae o'n cael yr hawl i wneud y stori ma yn y ffordd mae o'n gweld o. Doedd na ddim neb yn cwestiynu, well, actually, a fysa'r stori ma'n well, tasa ti yn rhoi y prif gymeriad. Tasa'r prif gymeriad, meddylia, achos, recastio'r prif gymeriad yna, fel Apache, yn mynd, recastio'r cymeriad yma. Bysa fo ddim yn John Carter, ond bysa fo'n stori well. Mae'n caethwais yn dianc o'r de.
12 Years a Slave, ond mae'n mynd i fewn i'r ogof. Ac wedyn... A wedyn mae o'n ffeindio wedyn bod Lerpwl di'n sleifio ti di dallt Everton, a mae o'n dod ar syniadau o bod yn rhydd i Everton, a mae nhw'n rebelion erbyn Lerpwl. Love it. Mae hwnna'n stori... Wante, dwi'n hollol ymwybodol, dwi ar 2 awr 14 o recording session fi rwan. Dwi ddim yn gwybod, mae na niche a mae na just ni'n fel mynd mlaen am awr a faint mor fwy'n da ni amdano y ffilm yma. Basically... Da ni di cyfro fo, basically. Da ni'n mynd i fynd trwy Sorry pawb, fyddwn ni nôl i fun-time normal programming ni. Os da rwy'n eisiau closing speech amdan... Oce, bad film, neu ffilm ti'n hoffi. Dyna gyda 3 option. Yr unig... O ie, oce. O na. Bryn. Dyna fo. Na. O'n i'n licio y darn diwadd o'r ffilm. Nes i enjoyo hwnna lle mae o... fake death. Mae o'n cael ei yrru nôl i ddeiar, a wedyn mae o'n, oh my god, what the fuck? A wedyn mae o'n cael yr air i gyd, a wrth gwrs mae'n mynd yn enwog, a wedyn mae'n chwilio am un o'r Beam Me Up Scotty, neu pethau o Legend of Zelda, i gael o nôl i Mars. A wedyn so mae'n ffeicio yr holl beth. Eifan rolaeth i hun. Wel na, cyn hynna mae'n ffeicio fod wedi ffindio un dydi. Mae'n ffeicio hynna fod wedi ffindio un yn yr Alban. A wedyn so mae'r boi yna yn constantly gwylio fo, ac mae o'n gwybod mae yna frwyn yn gwylio fi sydd efo un o'r gadgets yma. A wedyn yr holl plan ydy, the long game ydy cael y boi i ddangos i hun, lle i seithi fo. Un o'r magic medallions. Oce, ond hefyd ddo, cwestiwn arall, maen nhw'n gwybod bod o'n trio cael mynd yn ôl yna. Pa mi'n just lladd ar ôl fod o'n mynd o'r ddiau? Yeah, exactly. Dyn nhw methu dangos i hynna'n tra mae o gwmpas neb yn am byd. Ddim. Nath o cael icon agos. Movie magic. Nath o cael icon agos i gallu gyrru fo nôl i'r ddeiar. Hold on. So dwi jyst yn edrych yn Andrew Stanton. Ie, bys wedi gallu lladdo'r mas. Bys wedi gallu gysgu'n allan a lladdo. Ond because of movie, na. Ie, dda ddim. Dwi'n edrych ar IMDb Andrew Stanton. So ar ôl John Carter, mega bomb. Mae'n okay. Still gets to fail upwards, boys. Nath o Toy Story 4. Nath o sgwennu ar Lightyear. A mod i cyfarwyddo episod o Obi-Wan Kenobi. A mod i bod yn sgwennu ar gyfer Obi-Wan Kenobi hefyd. Sorry, I guessed? Finding Dory nath o syth ar ôl Honda. Sorry, Finding Dory. Sorry, ti'n iawn. Nath o syth nôl i... Finding Dory, un arall o'r ffilm so dwi wedi gwrth o gwachod cos dwi'n fel, mae hwn just yn ridiculous cash. So, mi oedd o'n dda, nes i'n joio fo. Okay, sorry. Nath o ymlaen i wneud load on imaginative sequels. Oh, there's a surprise. Ie, ond doedd Obi-Wan ddim yn dda iawn. Not so much, da. Wel, mae'n teimlo unwaith eto. Dyma rhywbeth o'n i'n gwachod pan o'n i'n iau. Dyma rhywbeth nostalgic, hiraethus, dwi'n mynd i sgwennu amdan. Mae bobl yn mynd i generally fel bod o ddim yn dda iawn. Sorry, guys. Oedd hwnna'n downer. Grandwch. Beth am i ni awgrymu... Consulting president. Unless bod ti'n actor ac yn exec producer, ti'n neb yn Hollywood rwan. Ti'n gweld hwnna? Mae pawb yn cael exec producer credit, a dwi just fel... Dych chi'n gwybod beth mae exec producer yn ei? Hyn ydy un o'r signs pa mae sioe teledu di mynd o'n... Gwybod beth mae'n gwneud yn cwmni da? O ie. Beauty Iestyn. Consulting producer ar dyn a loli. I lucky. Ti'n mynd yn oed yn cael BAFTA i riwsio fel doorstop. Wel, pan ti'n dweud mae'r sioe di mynd o'n rydw hir, mae'r stars maen nhw wedi bod on am fatha 20 mlynedd a dwi'n wedi symud ymlaen a maen nhw'n cael exec producer credits. Na, gwrando di ma ar directing credits Andrew Stanton ar IMDb a mae o di directio yn ddiweddar di wneud 4 pennod o For All Mankind.
A oedd hwnna yn weird. Iestyn, ti dyn yn y gyn sy'n gwybod am hwnna. Wel, animation, dyn nhw'n fwy yna fo, ie? Ffilm o'r enw Revolver. Revolver? Ond, be oedden ni'n siarad amdan cynt, Bryn, ti'n ma be? Falle bod o'n bwysig. Mae'r bobl, da ni ddim yn siarad am hwn llawer i hir. Grandwch, guys, beth amdan ni siarad amdan, beth oedden ni isio bobl i wylio yn hytrach na gwylio John Carter. Please peidiwch a gwylio John Carter. Nes i sôn, dwi wedi gweld, dwi'n meddwl ers tro dweitha, See How They Run. Pa'n di hwnna? Sam Rockwell, Saoirse Ronan, Who Done It, Murder Mystery, sydd yn wannabe Rian Johnson film. Ond oedd o'n ffynnu, chos mae gen ti fatha Sam Rockwell fatha'r put upon fatha drunk detective fath o beth, a gen ti Saoirse Ronan sydd fatha'n wide-eyed innocent fath o beth. O beth sy'n ffynnu di, mae hi fatha deud, mae hi'n sgwennu bob dim lawr yn ei llyfr hi, a fatha deud, you don't need to write everything down. I don't need to write everything down. A fe fatha, yeah, so I'll only write down what's important. So how do you know if it's important? Oh, I'll write it down and then I'll work out if it's important. Love it. A mae just fatha, lot o bethau. Ar un pwynt mae'n cymeriadau sy'n chwarae fatha Richard Attenborough deud, I must confess. A mae hi wedi, I arrest you in the name of the law. Fatha, a mae Rockwell mynd, no, calm down. A mae'n just, mae'n un pwynt lle mae nhw'n siarad i'r screenwriter sydd yn trio sgrifennu y ffilm adaptation of The Mousetrap. Right. A mae'n sôn amdano fatha, he wanted to tell the story in flashbacks. A maen nhw'n cael a lot of flashbacks. Well, I mean, what's next? A title card that says 3 months later? Oh. Title card 3 months later. So mae kind of fel Sub Wes Anderson kind of. A mae'n just lord o bethau bach sort of doniol yno fo. So, ti'n gwybod be, dwi'n gwestiwn hwnna, ond obviously dwi 100% yn aros amdan y Glass Onion. Sicr. Mae Glass Onion, Rian Johnson is my jam oedd Knives Out. Nes i ailwylio Knives Out. Nes ti watcha Knives Out? Do, ond dwi'n mynd i ailwylio fo cyn Glass Onion. So nes i ailwylio fo, oedd ar ffilm 4 rhyw noson, oedd brawd fi'n aros drosodd, oedd al a fi a brawd fi yn aros fyny rhywun hwyr. Gyn i watcha, ac oedd gwachod o'r teli yn great, cos oedd o fel, twyd y vibe ITV3 Murder Mysteries na, right? A bloody great vibe yna fo. A ar ail dro nes i watcha ni fel, I get it rwan. Achos gymod i amser i fi. Dwi'n caru Rian Johnson. Na i wastad deud, Last Jedi ydi hoff Star Wars fi, a di Star Wars ddim yn heiddi cefnogaeth unrhyw ar hyn o bryd. Ond mae Glass Onion yn edrych yn amazing. Mae gennym fo hefyd, Rian Johnson, mae gennym fo hefyd cyfres newydd yn dod allan. Literally heddiw ni wedi gweld y tweet amdan ar Peacock yn America. So mae gennym fo Natasha Lyonne. Ac, god, be di enw fo'r boi skinny Wes Anderson, dim Pineapple Express, be di'r Wes Anderson film, The Darjeeling Limited. Come on, boi tenna. Go for it. Come on. Owen Wilson? Na. Dal i chi fynd. Dwi just yn typio, bewydd. So basically, Murder of the Week, Rian Johnson. So ma'n neud cyfres teledu, a ma'n neud y Benoit Blanc mysteries ma. Dwi just more excited amdan. Dwi just isio fo neud hwnna dio. Dwi just isio fo ddechrau neud. Dwi angen i Rian Johnson rebootio Columbo. Dwi angen i Rian, so dwi'n manifestio hyn i'r ether. Recurring recommendation mynd yn ôl a gwylio Brick gan Rian Johnson. Ti'n meddwl beth mae'n neud dwi heb weld? Gret o ffilm. Hefyd, un o'r shots dwi'n lyfio o yr ffilm Rian Johnson Star Wars oedd yr shots na lle mae Admiral Purple Hair
Mae hi yn mynd i light speed a mynd trwy yr llong anferth na. Just beautiful. Does na ddim sŵn, yr unig peth ti'n gweld i fatha'r melltan gwyn ma mynd trwy pob dim. Mae'n just yn glwyd, a mae'n just... O ti'n ista yn y cinema? A mae'n just yn... Mae'n distaw. Sa'n dda, ffeindio allan pwy o the VFX artist nath actually creu hwnna. Oedd o'n... Ti'n gwybod be, na i wastad, a ti'n mynd ar yr internet a mae gyd yn fel, culture wars about Last Jedi. Fuck o boys gynnau. Mae o'n beautiful darn o filmmaking. So dwi'n newydd edrych fyny, enw fo ydi Poker Face, Peacock Original Poker Face, dwi'n gwybod be mae Peacock arno. Mae dal i lawr fatha, Untitled Star Wars Trilogy Episode 1 ar IMDb, ond o'n i'n meddwl mae gen fo ffilm arall, ydi o'n mynd i wneud un arall yn yno? Ddim, just, ydy cael ei, ond ddim i wneud efo'r Skywalker, bla bla bla, just random Star Wars thing, like hollol newydd. Sy'n probably peth da, ond dwi'n lyfio bod o'n Mr. Murder Mystery rwan. Poker Face. So Poker Face tells the tale of Charlie Cale, Natasha Lyonne, a genial, naturally curious woman born with the uncanny ability to suss out when people are lying, whether it's in the thick of a poker game or when she encounters people with dangerous secrets to hide. Charlie can also sense when people are being deceitful, a skill that comes in handy as she journeys across the country, solving one mystery after another. Poker Face's trailer only gives you the briefest glimpse of the kind of murderous, treacherous situations Charlie's going to feel her way through. So basically, mae'n mynd i fod fel... Ti'n cofio, fe ddyr unna? Lle dd'r angel yn teithio rownd America, datrys bod... Touched by an Angel. Hwnna dda, a'r boi o Little House on the Prairie dda. A dda wastad ar. So basically, mae loads o bobl mynd i fo. Aidan Brody, Benjamin Bratt, Chloe Sevigny, Jamila Jamil, Joseph Gordon-Levitt. Mae'r cast sy'n mynd i fod yn net. Ond mae fel Murder of the Week, mae fel Bad Guy of the Week, mae fel Columbo, a dwi 100% on it. Dim syniad sut mae'n mynd i ddod i Brydain. Fi siŵr mynd o ffordd i watch it o. Ond Ryan Johnson yw fy jam. Sôn am Ryan Johnson? O'n i am dweud, recommendation. Recommendation ti, sorry. Dwi wedi bod yn ail edrych ar llyfrau wedi bod yn mwynhau yn y gorffennol, a un o'r reid wedi bod yn ail ddarllen ydi Tinker Tailor Soldier Spy. Bryn. A mae o'n andros o lyfr da. A hefyd, o'n i deud i Iestyn cyn i gychwyn recordio, dwi hefyd i neidio mewn i un a ddau o'r rhifa o'r gyfres BBC ddaren nhw'n neud, efo Alec Guinness fel George Smiley. Dwi'n iPlayer? Dwi'n gwybod bod ar iPlayer, ond dwi'n gynnau gopi ar iTunes. Ac mae'n andros o sioe dda cael ei wneud, a mae'n ffyddiog i'r llyfr, sydd yn hefyd yn neud o'n fatha neitha... Mae'n rhywbeth oedd achos ti'n teimlo oedd stwff James Bond mae'n gyd yn reit, mae'n really shiny, smooth, a mae'n lle mae'n rhywbeth oedd grubby amdan hwn, a mae'n teimlo mwy fatha real. So mae gyd ti fatha, mae nhw gyd yn eistedd fatha rickety cadeiria fatha rhyw byrddau mewn rhyw grubby little office. Mae Alec Guinness yn mynd trwy'r ffeiliau mewn rhyw fatha rhyw flea bitten one star mode fatha B&B ma, a ti'n teimlo fatha, mae hwn yn teimlo fatha'r byd go iawn. Does am byd glamorous amdano fo, mae'n just yn slog, mae'n fudur, mae'n rhywbeth reit dam y ffordd mae'n cael ei wneud i gymharu a yr ffilm efo Gary Oldman a yr sort of stwff fel afar ti'n gweld efo Spy. Chos hwnna bod nhw'n dweud efo Le Carre, ti'n mae gen ti'r yr spectrum o Le Carre i Ian Fleming a just yr fatha'r lle gen ti'r Fleming mae gyd yn fantasy spy movie versus Le Carre lle mae o'n fatha'r mwy fatha dy byd go iawn fatha beth. A hwnna sy'n interesting hefyd ydi Le Carre oedd un o'r boys gafodd i llosgi gan y Kim Philby affair ar Cambridge spy ring. A mwyn yn loosely di be oedd y stori yn Tinker Tailor Soldier Spy. So dwi wedi bod yn mwynhau hwnna. Bach o mystery vibe yn mynd mlaen hyn. O'n i
eisiau deud, dwi'n gwybod bod ni'n, yes, dwi'n mynd i jump i fyny ti, dwi'n addo, like, un peth sgynna i, pretty much ar... Dwi'n just mesmerised ar y funud yn scrollio trwy website John le Carré. Wow. A pobl sydd wedi reid at ei gilydd, mae'n really nice. Oh, nice, okay. So, after party fi ydy, so, bod ni'n sôn am Ryan Johnson a Mysteries a partner Ryan Johnson yw Carina Longworth, a epic podcaster, god tier podcaster. You must remember this, un o'r podcasts ffilm, os nad un o'r podcasts full stop gore, allwch chi wrando arno ar hyn o bryd, ag hi sydd yn gestio ar pennod diweddara Blank Check, so podcast dwi wastad yn siarad amdan ydy Blank Check. So Blank Check with Griffin and David, mae Griffin yn actor a basically yn ffilm encyclopedic brain person, a mae so Griffin Newman a David Sims, mae David Sims yn film critic ac unwaith eto encyclopedic film brain, a maen nhw'n neud miniseries ar Stanley Kubrick. Wante, mae unrhyw un sydd wedi basically studio ffilm yn coleg neu yn licio ffilm fel art form. Esgus i fi ddechrau wylio nhw eto, am fod dwi wedi gweld nhw gyd eblaw am beth yw'r un cyntaf na eto? Lolita? O na, Paths of Glory? Mae yna ddau felly. Y tri cyntaf felly. Paths of Glory, Lolita, Dr. Strangelove. Na, beth yw'r un y dueling fucking people? Oh, Barry Lyndon! Barry Lyndon, dwi wedi gweld hwnnw. Iestyn, Lloyd. Ti heb watch Barry Lyndon? No, guys, Barry Lyndon. So, y benod, actually, dwi'n siarad am, ddoth o fyny ar podcastio newydd fi, achos goffes i resetio ffôn fi, a mae gennau podcastio newydd, ond o'n i ddim, gynnu hwn rhyw benod arall, mae gennau rhywbeth arall siarad amdan. Oedd, so, maen nhw'n neud penod ar Barry Lyndon, sef hoff Kubrick ffilm fi, gyda Carina Longworth, hoff movie podcast fi, a ges i bach o moment, ac o'n i fel, oh my god, a dim ond heno dwi wedi cychwyn, mae wedi bod allan ys di Sul am heno nos fercher, a dwi'n rwan yn gadael yn hynna'n gwrando na fa. Mae Sioned am cael bath, glas o wyn, oh my god. A just ista, gyrru alad bychyn. Tasa fi ddim wedi addo ein hyn bod fi ddim yn cael baths, achos da ni mewn drought yng Nghymru, a dwi wedi gweld faint cyn llead o ddŵr sydd yn llynnoedd na pan ti'n mynd dros top y Bryn byswn ni mewn bath. O unwaith mae'n dechrau bwrw glaw eto, mi na i ddechrau cael baths eto. Dwi ddim di molchi ers. Gyd i bath di'r i. Dwi ddim di molchi ers mis Mai. Na. So, mae Stanley Kubrick mini-season yn stunning. Intervention ydy hwn, actually. Ti angen i fi fynd i bath, efo gwyn. Da ni'n recordio, mae'n really mangen i chdi molchi. Molchi, Sioned. Mae'n dod trwy'r camera. Da ni'n caru chdi, Sioned, da ni'n poen amdano chdi. Diolch. Da ni yma, chos da ni isio chdi bod yn well. Diolch, Bryn. Fi mor sori pawb. Please, bolcha. Please. Mi mae'n folchi tra'n gwachos na. So, dwi'n agos iawn. So, rwan ma'n dechrau Kubrick, ie? So, maen nhw'n cychwyn hefo fel lot o'r rhai cynnar o fel Killer's Kiss a rhyw, stuff 50 efo. A mae'n neud Spartacus a mae'n neud stuff. Ond wedyn mae gen ti like the white box set, so mae gen ti DVDs a ges i nhw'n coleg, a dyna di DVDs dyna'r copi sydd dal gennau o stuff Kubrick, ydi white box set, ac o ti'n cael fel yr ffilms oedden nhw'n meddwl oedd the biggies, a dyn cychwyn o Lolita fyny 10 Eyes Wide Shut, a maen nhw yn spectacular. Ti achos mae pawb fel, fucking Kubrick, just like film bros sy'n lyfio Kubrick, a dwi fel, fucking ti'n iawn, mae di cael ei co-optio gan film bros, ond Jesus Christ, mae just watched y ffilms ma, neu ti feddwl fel, mae na rhywbeth transcendent yn y ffilms yma, a mae y cyfres Blank Check yn really helpu fo. Dwi mor agos Iestyn i brynu nhw ar Apple TV. Mae yna cwbl o box sets gwahanol, ti'n gallu cael fel y top 3, ti'n gallu cael y 7, ti'n gallu cael y 9. So ti'n meddwl fysa Kubrick yn cael aneurysm yn trwy gwachio John Carter? Pam ti'n esbonio gig gymaint? Mae just, anyway, a Barry Lyndon ydy number 1 hoff Kubrick ffilm fi. Mae o'n ridiculous. Mae o mor 70s a Prydeinig, ond mae o hefyd mor timeless. Mae'n ffilmio'r ffilm cyfan ma ar lenses oedd NASA wedi creu er mwyn tynnu lluniau o'r ddeiar o'r gofod. Dyna faint o ole maen nhw'n gadael fewn, a mae just, dwi isio gwachio nhw'n 4K
a dwi'n teimlo dylwn ni. Mae Payday yn dod fyny rwan mewn 2 ddiwrnod. Dwi yn agos iawn i brynu. Ond dwi'n licio prynu stwff sydd ddim yn physical media, guys. Cos gallai Apple just fewn fel 10 mlynedd just mynd, ti'n ma be? It's not good enough. It's cael gwarad ono fo. Prynu'r Ultra HD eich. Oh, yeah, I suppose gallwn ni neud hynna, like Blu-rays and stuff. Yeah, I law. Oh, yeah. OK, na i drio hwnna. Anyway, dyna be di recommendation fi. Pidwch gwachio John Carter. Gwachwch unrhyw beth gan Stanley Kubrick. Gwachwch Clockwork Orange, ond, just byddwch yn ofalus. Pidwch a cymryd drugs. Yeah, pidwch a cymryd drugs o watch it. Cymwch drugs o watch it 2001. Yeah. Just pidwch a cymryd drugs o watch it Clockwork Orange, neu ydych chi'n... It's bad trip. Dr. Strangelove, chys di'r byd ddim yn agos i cael ei dinistrio, so. Bryn? Dwi'n mynd gwrs ti di gwrando ar y podcast yma. Climate change is real. Mae'n digwydd. Fes wedi clywed hwnna ar y newyddion os oes ein digwydd. So Carl Sagan di deud o'n 1985. Fes wedi di gwybod yn o'n. Anyway, no bad vibes. No bad vibes mis yma. No bad vibes. Anyway, be oedd... Yes. Beth oedd yr recommendations ti? Gan fod i'n... Spooky season. Spookies. Yn dod i fyny. Nathon ni fwynhau wylio Hocus Pocus 2. Dwi'n gwybod bod o'n... Dwi roed wedi gwachio Hocus Pocus 1. Efo'r plant, de. Hocus Pocus 1 a 2? Nes i watchad Hocus Pocus cynta pan oedd Arian yn 6 oed. Wow. Ac oedden ni newydd fod yn Disney. Ac oedd hi... Bette Midler. Ie. Ac oedd hi ofyn, oh my god, maen nhw'n scary, mae gwrachod yn scary. Ac mae'n, dydyn nhw'n scary o gwbl. Sbwy gen ti Bette Midler a Sarah Jessica Parker. Oh, yeah. Oes. 1993, guys. A'r llall fatha oedd yn Sister Act. A Sister Act. A dydyn nhw heb di heneiddio dim yn yr island. Hollywood, yeah. A beth dwi'n lyfio... Maen nhw hefyd yn wrachod, you know. Chyd nath nhw'n neud cover o fatha Put a Spell on You. Do. Mae'n gret fan bod mae'r ail yn dilyn sort of rhywun formula o'r cynta, ond di cael ei moderneiddio, a dydy o ddim... Ti'n ma be, dwi rioed wedi gwachio dim un o'n nhw, so mae hwn... Dwi'n intrigued. Penwythnos, werth i weld. Fydd yn ffilm fysyn nhw ddim yn neud wan, fath o beth. Wel, Hocus Pocus 2 maen nhw di neud wan. Good family entertainment. Ar gyfer y cinema, deith Hocus Pocus 2 ddim i'r cinema, eitha just i straight ar Disney Plus. O hwn yn rhywbeth fysa nhw'n rhoi allan a pobl yn mynd i'r cinema i watcha. Ie. Fel o'n i'n deud yn gynharach ar y messages, gadael dy fren wrth y drws. A just ymlacio a mwynhau o. Mae real bowlan a popcorn efo'r plant ar y soffa a just mwynhau bedio. Dwi'n licio gwrachod. Gwachod un y disadwn a llall di syl. Ti'n gwybod be? Wrth eich bodda. Gnaf, Iestyn. Gnaf. I love it. Nes i ddim cofio ym un peth. Hang on, lle mae'r nodiadau? O'n i wedi gwachad fatha Best of the Proms. Ti yn licio proms? Un o'r pethau doth i fyny oedd Cynthia Erivo. Nath hi rei concert yn y proms. A di basically just yn canu load o gyneuon gwahanol. Un o'r cynnion ar ei wneud oedd Feeling Good. Mae werth, mae'n gopis ond yma ar YouTube yma lle. A mae'n wirioneddol werth gryndau hi'n canu fo, chys mae gen ti'r orchestra llawn tu ôl iddi hi. Mae gen ti soloist anhygol ar y piano a mae llais hi. Mae'n cael ei wish upon a star i'r Pinocchio newydd. So ti'n teimlo fatha mae'n teimlo fatha mae'n channel fatha Nina Simone yn efo, ti'n teimlo bob un nodyn yn efo, mae'n wirioneddol yn anhygol o beth i'r ryndig. Bryn, ti'n teimlo stuff yn ddofn yn dweud? So na, ond Cynthia Erivo, genuinely, chymryd lot o bobl dwi'n meddwl di trio cyfro Feeling Good, ac
Mae rhaid oedd yn agos, mae rhaid... Dim cweit. Ond mae Cynthia Rifo, fatha mae hi yn y lefel yna, a mae o wirioneddol yn anhygol. A mae di gwisgo fyny mewn fatha ffrog gold lame type thing. O, hold on, dwi'n edrych arno fo rwan. Oh my god. Ar Facebook. That's no good. Dyna be ni'n meddwl, mae ar bloody Facebook. Mae gen i fatha... Waw, mae'r wisg yna'n anhygoel. Mae gen i fatha rhyw... peth ar ei dwylo hi fatha gwynad gold fatha beth. Oes, a mae gen hi piercings anhygoel yn ei thrwyn. A mae hi just, mae wirioneddol, mae'r just y look hwnnw fo, mae'r sŵn hwnnw fo, y ffordd mae hi'n canu'r gan, mae'n wirioneddol, mae'r gwallt yn sefyll fyny'r cefndoddw ti fatha beth, mae'n just yn fatha... wirioneddol mae'n werth dim BBC ddim yn neud i'n hawdd i watch hwn na mae ar Facebook yw'r unig lle dwi'n methu weld o oherwydd sgyn i'n account boo Facebook boo so nes i ffidio copi ar YouTube neithiwr pam eto a mae'n wirioneddol just yn fatha o'n i chwilio am fatha CD neu rhywbeth efo copi o'n i chi'n canu yn fo so wirioneddol sy'n talu amdano fo a just... dwi wedi ffindio'r holl concept. Be sy'n nuts ydi, ti'n watched y fideo ma, a mae hi'n canu'n anhygoel, a mae'r fideo yn safon really gwael, achos mae'n Facebook fideo, a mae'r interlacing i gyd off. Ond mae'r gynulleidfa yn edrych o bod nhw ddim actually watching hi, maen nhw just yn sefyll na. A fi'n teimlo fel, ydy hwnna just yn proms thing? Cos ni'n y gynulleidfa na, so ni just fel, mae hwnna'n proms thing, fatha maen nhw gyd, fatha maen nhw wedi staplo i dwylo i coesau nhw, just i stopio nhw. So stopio nhw deimlo? Wel, so hefyd yn yr Albert Hall, maen nhw fatha, maen nhw very hot ar eich di beidio bod yn codi fyny a dawnsio. So mae'r adroddiad tan bod ti'n canu God Save the Fucking King a wedi ffain so yn y Last Night of the Proms mae bob ddim yn nuts yn y Last Night of the Proms a un tro nath banio balloons a nath pobl just sneakio balloons i fewn anywhere a nath y staff just said fuck it then dwi'n mynd i reid ar y notes dwi'n mynd i reid link i'r yn YouTube a link i'r yn iPlayer diolch yn fawr yes, dydy yn galed so mae ar gael ar iPlayer am 10 mis neu tre ffidio'r timecode i'r gan yna'n specific mae'n werth gwylio'r concert i gyd diolch Bryn mae hwnna'n good vibe i ni orffen arno hwnna dod yn ôl i ddwy sorry nes i dorri ar draws Iestyn Hocus Pocus so ar ôl Hocus Pocus be ddylech chi'n neud unwaith mae'r plant yn mynd i gwely ydy agor botol o gwrw ag watchad Cheers ar Channel 4 ar dy ffôn? Channel 4 sorry Channel 4 mae'r holl series dwi'n mwyn gofio faint o i gyd sydd yna a dwi dechrau ail watchad nhw in this time of need pan mae rhaid ti just angen rhywbeth i deimlo'n gynnas a cariadus where everybody knows your name ac mae Cheers just yn eich ti ddim o fatha ti yn rhan o rhywbeth ac fel bod y byd yn iawn a ti'n gallu gadael dy problema tu allan i'r drws a ti i fewn efo ffrindiau apparently mae'r boys yn chwarae Norm dal unrhyw amser mae'n mynd i fod i bar mae pob mynd Norm a diolch di talu am drink ers i'r sioe ddod allan mae pobl sydd yn mynd i fod i pub mae rhywun yn prynu ond hefyd perig so mae gen fi hwnnw a wedyn dwi'n gynnu fi app i pawb yna a oherwydd fod ysgol di dechrau a mae pawb yn stryglo efo helpu plant efo gwaith cartra a stwff yna dylech chi gyd drecio allan yr app Photomath app lle mae hwn yn gweithio yn y ffordd da chi'n dychmygu y dyfodol i fod da chi yn gwneud access i Photomath i'r camera eich ffôn chi a so mae'n ti'n pwyntio'r camera at y problem ar y darn o bapur a wedyn mae'n sganio fo yn deud
hwn di'r atab, ond nid yn unig yn hynna, mae'n dangos i dy blentyn di sut i weithio fo allan, fel hyn ti fod i weithio hwn allan. Dyna di beth i angen neud. Ac yn esbonio, mae'n fel arfer 3 neu 4 ffordd wahanol i weithio allan y sym allan. So wedyn ti fath o oedolyn mynd, oh my god, dwi'n cofio hynna. Dwi'n cofio rwan sut mae'n neud y mathematics yma. So na i fynd chi trwy, o ran mathemateg yn yr ysgol, o'n i'n really cael yn anodd. O'n i'n hogan, o'n i'n lyfio aroliadau, o'n i'n lyfio gwaith, very academic, joio fo yn yr ysgol. Rwan, dwi'n eisiau bod yn academic o gwbl, sucks. Ond, mathemateg oedd yr un darn o'n i just methu wneud. Doedd stuff ddim yn neud synwyr yn brain fi. Doedd o ddim yn connectio'n brain fi. So, oedd yr ges i'n mathemateg yn wirthiol. A be o'n i di ffeindio, o'n i'n caru, a dwi dal yn caru logic mathemateg. Dwi'n caru'r sut mae pob peth yn neud synwyr. Unwaith wyt ti di deall do, mae'n neud synwyr. Hafaliadau cyd-amserol, stuff physics sydd yn based ar mathemateg. Maen nhw'n brydferth. Dwi'n gallu deall bobl sy'n gweld prydferthwch mewn mathemateg. So mae cael rhywbeth fel na sydd yn deitha ti, a dyma di, mae fel yn agor y drws i bobl fel fi sydd ddim yn dydi o'n neud synwyr i fi. Ond os ti'n cael rhywbeth i agor y drws i ti, ti'n mynd, allai weld y prydferthwch mewn mathemateg. Mae yna YouTube Kids channel hefyd sydd yn dda iawn efo'r stwff ma yn torri fel lawr yn syml iawn. Hafaliadau cyd-amserol? Os ti'n mynd i'r YouTube Kids app yn hytrach na mynd i YouTube ac ti'n teipio fewn multiplication easy neu division easy, a mae'r boi ma yn consistently dod i fyny. Na i drio ffeindio'r link i reid yn y nodiadau, ond mae'r boi ma yn disgrifio fo ac yn torri fe lawr ac mewn ffordd mor hawdd, a tybod, mewn i'n ffeindio mathemateg yn hawdd yn ysgol, ond os o'n i'n gwybod am y boi yma ar y pryd a di gwylio i fideos o bloody hell, fyswn ni'n gwybod gymaint gyflymach. Mae ffaint o stwff sydd allan yna i helpu rieni rwan ar gyfer hyn i gyd yn anhygol, ond dwi'n meddwl fod da ni'n trio gormod i dibynnu ar Google i ffindio stwff yn hytrach na gwybod yn lle'n union i fynd i ffeindio'r atebion. Chos hwnna oedd yr peth yn ysgol oedd y show you working math o beth, so ti angen gwybod sut sy'n cyrraedd at yr atab. Oedd ti beth ti'n deud siarad efo fatha gweld y prydferthwch a gweld hyn gyd ag yr logic yn gyd. Hwna'n beth diddorol yn y llyfr ni darllen The Art of Logic, oedd y sôn amdano ffaith mae'r ffordd ar ei dysgu math ddim really yn helpu bobl i dallt beth sydd o dan efo i gyd a be lle mae'r prydferthwch i gyd. A hwnna diddorol, so mae'r lle dwi'n byw wedi enwi ar ôl Ada Lovelace. Ydy mae o? Ti eisiau deud hyn ar y sioe ac ond bod bobl fel fans yn dod ar ôl ti? Bryn, falle fe fans yn dod y drws. Fine, yes, ddim eich di blipio allan. Efo cacena. O na, fuck it, just, wedi enwi ar ôl Ada Lovelace, who gives a shit. Ac yn arfon hefyd. So, I mean, be oedd hi'n, so, pan oedd hi'n ifanc, oedd hi'n ferch, Lord Byron, ac oedd o'n fatha tempestuous poet, oedd o'n bod math o beth a drwg, ac so oedd mam Ada wedi rhoi tafod hi mewn i fatha'r maths tutors a fatha just mewn i'r numbers mae gyd, so oedd hi just yn gwybod maths, a beth hi'n deud oedd yma yn y brydferthwch, oedd hi gweld y poetry a'r brydferthwch a'r art yn y maths i gallu actually mynd i fewn i'r byd na, so dwi'n really cytuno fy hynna ar y syniad o fatha just dallt sut i meddwl a dallt sut i meddwl a meddwl, a mynd beth ti'n dweud efo fatha cael yr bits yna fatha
ti'n just yn chwilio am yr atab, ti'n chwilio am sut i cyrraedd yr atab. A hynny di peth pwysig. A hefyd, ar ben hynna, yn Gymraeg, mae yna wefan, dwi'n meddwl fod o'n newydd o'r enw mathemateg.com. So mae bob dim mathemateg, mae'r plant yn mynd i wneud tan maen nhw'n gadael ysgol ar y gwefan yma yn syml ac yn cael ei ddisgrifio ac efo guidance ar sut mae'n neud y peth. So mae eich neith y plant ddim edrych ar mwyn fod yn meddwl, dwi'n gwybod sy'n neud y barod. Ond eto, mae'n adnodda i'r mae gyd yna yn barod. So dos a ddim, os da chi really eisiau gwybod sut i helpu'ch plant ac ymchwilio, ac os da chi'n deud wrth'ch plant, dwi'n yn gwybod sy'n neud o, ond na i ffindio allan sut. Mathemateg.com yn un ffordd. Os da chi'n ffindio, mae photomath.app yn ffordd anhygol yn neud o, lle mae just instant o flaen chdi fatha, oh my god. Ond hefo'r dyna beth ti eisiau. Ti'n eisiau apps i just yn rhoi yr ateb i ti. Love it. Ond mae'r hoff be di'r gair o cwricwlwm mathemateg yn Nghymru ar mathemateg.com. Mathemateg.com. Dych chi'n cofio Marthamateg? Ynddo. Wow. Mathemateg. Hoff darn fi o ti'n gallu lliwio, bob tro ti'n cael ei newydd o ti'n cael lliwio'r tudalen flaen, Martha, yr llygoden, gyda'r ffroc, obviously. What awesome. Okay. Sorry, cael flashback. Flashback. Guys, mae hi yn 11 yn nos. Dwi'n gobeithio bod bobl sy'n gwrando ar hwn mae hi'n 11 yn spooky, Calan Gaeaf. Wan, da ni'n mynd i fewn i After Dark. Oes gennych chi unrhyw stori spooky i'r bobl sy'n gwrando? Dwi jyst mynd i fynd yn agosach at y microphone ASMR-io. Mae Rishi Sunak yn llywydd ar Brydain. Mae yn brif weinidog. Ond neis iddo fo, nath o ddod yn prif weinidog. Prif weinidog, dim llywydd. Whatever. Nath basically, ond oedd o'n really good iddo fo, achos fel prif weinidog cynta o ddim yn win. It's great. Millionaire. Ond hefyd prif weinidog cynta oedd mwy cyfoethog na'r Brenin. Dim y millionaire cynta oedd y Prime Minister. Ond dyn ni'n mwy cyfoethog na'r Brenin. Ond hefyd, nath o ddod yn prif weinidog ar Diwali. So, yay, great Diwali i teulu fo. Ond hefyd, bw i gweddill y wlad lle, oh shit, mae hwn jyst yn mynd i fynd i waith. Gorfod. Guys, grandwch. Mae'r podleidydd yma di bod bach mwy positif na un mis diwetha. Licen i ddeud hynna. Oedd y ffilm di ddim mwy positif na mis diwetha. Definitely. Roedd ni gael rhywbeth call mis nesa. Mis nesa, o'n i fwy o ymgyrch, achos dwi'n credu oedd ni di dewis, achos oedd hi'n 10 mlynedd ers iddo fod allan, ac mae'n teimlo fel blind spot yn un ffilm di ddim iawn. Da ni'n mynd i. Oherwydd fod Elon Musk eisiau mynd i Mars, ynddo? Oh god, The White Man Goes to Mars ydy'r ffilm ma, ia? Paid a trio. Fail upwards, boys. Paid a trio, it's just sort of reverse justify yr dewis gwael ma'n eithaf ni'n neud, oce. Oedden ni mewn panic, oedden ni eisiau dewis rhywbeth gwael, a doedd hwnna i fyny. Oedd bod ar y list ers... Na do, mae di bod yn ers. Dyn ni'n mynd i ffindio. Nw'n ni ffindio God's tier job arall. Mae gynnu ni World of Warcraft ar y rester yna. Ie, dwi dal yn disgwyl yna ddod ar Netflix neu rhywbeth fel la. Dwi ddim yn dod. Dwi eisiau neud Last Action Hero. Mae hwnna just yn y dwp o beth, a dwi eisiau neud o eto. Wow. Okay. Think ont. Diolch am rand o pawb, diolch am gyfrannu, diolch am fod yn rhan o
criw yr haglediad hefo ni mae'n one-way street ar hyn o bryd. Please, tweetiwch ni nôl. Gadwch ni wybod. Sy'n ni'n gwrando mor bell hyn fe'n rysio. Matem, os i di cael trwy the patrol yn Porthmadog, everything's fine for the night. Ac Jamie hefyd, diolch i bawb sydd wedi cyfrannu yn y gorffennol. Joinwch ni ar angelinvestors.com, unicorns, fiscal financing, dwi'n bo. Rhowch bres ni. Na, mae'n ffain. Prynwch NFT o'r sioe. Diolch o galon i chi gyd. Byddwn ni nôl hefo chi mis nesaf lle fydd i ddim mor spooky a falle fydd na brif weinidog arall. God, pwy oer. Fynd ni ffilm well i chi. Diolch am rando ar y sioe yma. Fyddwn ni hefo chi eto yn eich glistiau gadw cwmni chi tro nesaf. Ond o hyn ymlaen, nos da gan Iest? Nos da. Wow. Nos da gan Bryn? Buona notte. All right. Fes ti'n yr eidol mis yma, Bryn? Do? Ti'n mynd yr eidol mis nesa? Dwi'n mwyn gwybod beth i siarad amdano. Beth? Dim. Spooky season 2 chi, Calan Gaeaf, bydde'r hen galan really gael i ddathlu a ysbrydion cyndeidiau Celtaidd i ni ymdrychu fewn i'r wlad i gael gwared o ffasgaeth, hiliaeth, transphobia. Paid a siarad am Qatar fel la, jyst am fod ni'n mynd i'r World Cup. Shit! Come on, man. Recordio ganol fod i World Cup tro nesaf. Oh my god. A dwi'n gobeithio gwch chi gigabyte o chocolate a da chi angen a eisiau bwyta os da chi'n mynd trick or treatio dros ti di deall di. Am y tro hwfawr. Ta-ra!